Bonsoir, chers téléspectateurs de Jama TV. Bienvenue à tous dans l'émission Folie Musicale. Au cours de cette émission, nous allons aborder des sujets passionnants avec Enzo. Busy. Avec Enzo. Enzo Busy. Tel que son parcours et ses quotidiens et ses projets aussi. Voilà. To yejjitu non, min non, restez connectés, mes bébés d'amour. Mais ah, c'est la bombe d'énergie, c'est là pour vous. Et puis, hari min mi wulɗaa mon. Kono mi wulɗaa ko Umu hannde kadi. Mi wolta non ko mi wowi haalde ɗo kon. Coucou, mon noy. Ça va, alhamdulillah. Ɗay jam? Hannde non ɗa welti? Bah, disons un peu. Parce que mi towri si mi hewti ɗo de. Umu, an no towriɗa si hewtiɗa ɗo? Ndeysaan. Mi ƴetti taxi. Tawi taxi o yaata, tawi embouteillage on no ɗuman ni seeɗa, min ƴetti moto. Ko ɗum towrini men seeɗa. Oh là là, massa. Giɗo Jama, s'il te plaît, okkan ɗo wonaa mo kala, please. Min arta jooni. Ƴettu heña. Bé, accu dogugol lan, s'il te plaît, accu dogugol lan. Non, arrête, s'il te plaît, arrête, arrête. T'es sérieux, Fala Nobru Nobru? N'importe. On mi gite ma. Sella finde e moƴƴa mbaadi. Dara si woni koye artiste. Sérieux? Kono alaa ko giɗo jama watta sina joɗɗingol lan ɗo quoi. Ay. Voilà, Oumou. Oui. Hannde kadi, parce que ɗen anndi no jama buy no habbituno, ɓay ɗen innuno ɓe, mo ɓe humpano mo, ɓe falno hiide, ɓe yiɗi ko problème fii hiwgol mo. Kono hannde non, ɗa anndi ka? Voilà. Hannde imo ɗo. Ɗum ɗa kammude, c'est que gila ɗum Non, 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 non. fof hiɗa kammude. Non, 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 je suis pas la seule. C'est que tu vas réellement comprendre, je suis pas la seule. Il y a beaucoup de personnes qui l'attendaient ici. Vraiment. Kono non hannde ɓay hendi ka bo ka. Voilà, hari ko Alkasa on hattano mi yeetike on toujours ko ni watta wonirde, kono non on noddey non. Hannde non lan anndi, parce que ado mi arde o émission, ɓe landaade lan taw, si tawi affiche o c'est vrai. Est-ce que ko kanko? Hein? Jooni mi annda sen confirmanay ɓe, sen majjitanay ɓe seeɗa piiji ko jilla. Ɓe jilla, parce que ɗan rappeur ɓe buyno ɗo. Bon, woɓɓe no innude, na kanko woni meilleur rappeur jon, na kanko woni meilleur wonɗo ko gemɗo, woɓɓe no innude, voilà. Woɓɓe ñan no sikkude kadi o arata. Woɓɓe kadi no sikkude, parce que hay ɗum, voilà, ɓe landike lan. Ɓe ni, est-ce que c'est vrai, Enzo Busy are ko invitation mo? Min. Mais nous, on n'est pas n'importe qui, hein. Dans cet pays. Mo ɓe noddi o aray. So aral men fooɗe mo. Voilà, haray hannde invitation amen on ko Enzo Busy, rappeur jomo men, men haalanno, parce que déjà lan anndi, alaa mo anndaa mo, mais ko hiwgol mo woni problème. Parce que hiɗen nande rumeurji buy e makko. Surtout game on ɗo. Surtout game on ɗo, Oumou. Woɓɓe no innde Enzo no suuɗi, c'est parce que mo huli rappeur ɓe goono ton. Woɓɓe no innde, voilà. Hay so suuɗaaki o fof, mais chaque fois so yaltini hara mo classe de ɓe, et puis ko classe o, c'est vrai. Ɗum ɗon mi la waawi acceptude ɗum ɗon. Kono ɓay mo ɗo haalna en ka. Ça quand même. Jooni mais ɓay mo ɗo hannde men buumitay kala ko buumino. Ar non te buumituno fof, kay buumitay fof. No e wolay ko ɓe humpaa kon. Men humpitay ɓe hannde, haray kadi ɓe yeggitaali kadi ka noddugol kadi ko ɓe humpaa kon kadi himo ɗo hannde, o waaway o répondugol, o haalna o reyen ko honɗum woni goonga kan, ɓay ko nani nani, on tigi duwaa ka tewtaade nani nani. Anno ko min ko ɓurtala, c'est que artiste jomo wala hiwgol ɗuuɗa Dakar ɗo de. Kono non fii kanko ya hiw mo, en tant que artiste ko problème. Giɗo, okkan clip gooto, parce que min hannde la wuli. Artiste jonga nani tun mi yaltinirta mo. Parce que kanko, na buy yeta mo ni tun, ni tun, o yoɓay. May arten après, voilà, yewten. Fii non ko piiji buy. Parce que no laaɓi. Ɗe waawi laaɓude, mais hara na ɗum ɗon woni. A nanii taw wo nawnaare nden no ka projet. Est-ce que hannde o expliquanta en ɗe ka? Est-ce que hannde o expliquanta en ɗon nawnaare nden, Oumou? Lano nini buy, rapportji buy, hara ɓerɗe maɓɓe no maƴa, no fata. Yes, parce que ɓe anndi. Voilà, coucou Enzo Busy. Yo, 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 la famille. Déjà. Est-ce que no jari sa présente ko? Kay menen yo mi présente. Déjà mi présente mo non. Sinon, a tampaali? Ouais, ça va, tranquille. Juste les embouteillages. C'est vrai, parce que embouteillage on no woodi moƴƴa. No laaɓi. No laaɓi. Oumou no laaɓi. E ngarte ɗum non ka. E ngarte ɗum ɗon. Fatima, merci beaucoup. Fatima, innuno goy kanko so yehi tun mo ndarde déjà mi yima. Merci beaucoup, Fatima. Allez, partage, commentaire, like, a posa mi question kadi falɗa men jaabu ma. Enzo Busy, no laaɓi ko non? Bon, avant tout d'abord, je salue tout le monde. Merci. Je te salue, sis Asi. Merci. La sista là. Ternel. Je te salue. Bon, excuse kadi e internaute ɓen. Retard, tu vois. C'est l'embouteillage. Ok, c'est vrai, t'inquiète. Ay, Enzo Busy, bon, piiji buy men nani wondema jama o Enzo no suuɗi, Enzo ko rappeur jo, mi wala ko yiyede ko game ɗo, na sa ko game tigi ɗo. Déjà ko réseau ji Enzo yetama. Ni ko médiaji, hay inno. Déjà ɗum ɗo min mi annda koy, sina ley mi rewi fii o Enzo annoto lan invitation on ka. Bon, no laaɓi kono, no laaɓi arti. Bon, avant tout d'abord, min ko mi artiste jo mo trichata quoi. Tu vois. C'est-à-dire? Like, si mi waɗay, mi waɗay ko mi waɗi fil. Mi waɗata fii waɗugol tun quoi. C'est-à-dire no laaɓi ko innde jon, ko tanti an jonni lan no laaɓi. Si mi woni paykun, ɓe noddirta lan, parce que à l'état civil, je m'appelle Mohamed Ramadan. Kamɓe kono ɓe nata laabiraaɗo on. Parce que depuis tant que j'étais petit, min mi suusataa ɓornagol ko tuuni quoi. Donc, an ko goɗɗo yima on, laaɓɗo comporti. No laaɓi. A jooni ko changeali. No laaɓi. Donc, ɗum ɗon addi no laaɓi on. Ouais. Enzo Busy, innde nden, fii honno Enzo Busy? Bon, Enzo Busy ko sistaajo an jonnino lan ɗum quoi. Kan kadi sista ma. Mi wonno paykun, ay. On ni wo, du coup, Enzo Busy, par rapport définition muɗum, un enfant gentil, zéro opposant, tu vois. Ko ɗum ɗon. Dans tous les domaines, je suis gentil, la waawi bonde, si ngardi e bonki, lan ɓurma bonde. Ngardi e ko moƴƴi, lan ɓurma ko moƴƴi. Donc, an ka, je suis correct, quoi. Polyvalent jo, quoi. Ko ardirɗaa mo, woyi mo ɗon. Carrément, carrément. Ɗum ɗon woni Enzo Busy on, ko kamɓe, Ay, kanko jonni lan ɗum ɗon depuis que j'étais petit. Du coup, min pourquoi pas si mi naati e musique, parce que même au lycée, les gens m'appelaient comme ça. Min pourquoi pas mi continue ɗum ɗon quoi. Ƴettuɗaa ɗum ɗon, waɗɗaa fof ɗum ɗon. Waaw. Du coup, mi yehi ko tanti an jonni lan, ko mi ajouti ɗon Enzo Busy, aka no laaɓi. Fii honno nga ƴetta choisiraali, parce que rappeur ji ɓe buy ɗe yiɗe ɓe choisira indeji goo, mais an toujours ko jaaja ma tanti, mi honno, ko jaaja ma non? Jaaja an jonnimmi, sistaajo an. Sistaajo ma. Jonnimmi Enzo. A faami? Fii honno an a changeali hare nden inde no tawɗa ɓaya naati ko rap ya ƴettu awa changea ko a ƴetta inde ko? Non. Enzo. Parce que déjà au lycée, comme mi innuma kon, tout le monde me connaissait sur son nom, quoi. Prénom plutôt pour moi. Ko Enzo ɓe noddirayno lan. Que je salue au passage, lycée CM Grand Yoff, tu vois. Haray ko ɗum waɗi mi continuer mum, quoi. Enzo ko rappeur jo. Mi alaa yiide Enzo ko game. Alaa yiide? Enzo ko game ɗo. Alaa yiide ka yiɗaa yiide? Ɓe alaa yiide déjà. Fop alaa yiide. On ɓe ni. Rappeur ɓe buy. Par exemple, moi, parce que moi, depuis que je suis... Non, ben, c'est la vérité, depuis que je suis là, bon, je veux pas dire que j'ai tellement duré ici, mais depuis que je suis là, c'est le jour, ñande wonnoɗen ɗo, ko nden ñande mi nani hay, au fait, hinde makko. Je m'attendais réellement à connaître réellement c'est qui ce gars-là, parce qu'on avait beaucoup parlé de lui. Bien sûr, parce que mi assista e événement ji goo, au fait, mi nanata. Fii Enzo Busy nder. Ok, bon, c'est-à-dire, ka game ɗo, avant tout d'abord, min ko mi fuɗɗorɗo e rap galsen, quoi. Yes. Tu vois, mi ari ka communauté guinéen par des frères comme les frères là, tu vois, ɓe accueilli lan ka communauté guinéen. Ɓe no, pourquoi pas, boy, am nga talent, doo ñëw. Exposé wu. A faami? Ñëwal imposé wu si communauté guinéen ɓe, tu vois. Mi ni pourquoi pas, mi ara e mum, quoi. Mais du coup, ko mi naati e mum, mi yii piiji ɗi anndanɗaa hoore ma. Genre, ko mi woowano yiide, quoi. Iwɗo e communauté goo, iwɗo e game goo, tu vois. Game hombo ni ɗum? Galsen. Sénégalais ɓe ɓen kadi. Sénégalais ɓen, oui. Game maɓɓe on, c'est différent, quoi. E ɗo. Kono woni problème, différence? Parce que non seulement ɗo, alaa industrie musicale. Ah ouais. Tu vois. Te quand on parle de la musique, on doit parler de l'industrie musicale d'abord, quoi. Ok. La nganndu ma ngaasi. La wamma noddude, min invitan télé. Mais mi watta ɗum. Mi acca golle an ɗen, quoi. Golle ma ɗen. Holliran min. Holliran ma, bien sûr. A faami? Ko ɗum waɗi, je suis tout le temps dans le studio, tu vois. Si mi alaa ka studio, je suis dans mes délires, tu vois. Mi alaa time jokkugol groupe, quoi. A faami? Fii honno alaa temps jokkugol groupe? Te pourtant les rappeurs ji, ko yeten ko fof haɗa ɓe mari groupe. Hay si na groupe ji goo no ton ko milieu ji. Mais kanko haɗa mo mari groupe spécial fii makko. Bon, à la base, comme no yirta lan ni, peut-être haray ko haala kan tun jokkinmi, mais à la base, je suis quelqu'un de très cool. Éducation an on permetata lan kadi mi waɗa piiji goo no ton. Yes. La famille et tout. Kanko e innde Mouhamed. Tamit. A faami? Yes. Ɓe jaɓata mi naata e piiji goo no ton, quoi, famille on, parce que à la base, musique on ɓe yiɗano hari, quoi. Mi yiɗano si naɗɗa. Ah, si mi yiɗa. Parce que so min ko mi wonno paykun, c'est-à-dire wona min force hoore am wonugol artiste, quoi. Ko art on jokkinmi. C'est-à-dire avant miɗo waɗde musique, haɗa ko mi waɗoyɗo film. Tu vois, j'ai joué avec des blancs, que je salue de passage, Point Cœur, tu vois. Sketch on no inne, par exemple, Kirikou et la sorcière. Ok. On a rejoué ça, tu vois. Mi yaadi e maɓɓe partout, quoi, tu vois. Donc, tawi affaire on no welammi quoi. Et puis, à la base, je fréquentais des rappeurs à Grand Yoff, comme Dip Doundou Guiss, tu vois, beaucoup de gens quoi. Kono la remarque hunde wootere, kala rappeur jo mo landiɗaa ma kala waɗɗo affaire musique ma pijugo no ton, ko innata ma gala ko fuɗɗi kañum ko paykuyaagal, paykuyaagal, paykuyaagal. Parce que woɓɓe ɓe no waawi fuɗɗorde rap, mais hara na paykuyaagal ɗum arire e maɓɓe walla aaron. Parce que a ñande ya ɗimmoojo ma no waɗa ina, est-ce que pourquoi pas min kadi? Et pourtant la mari talent on. Mais mi yiyay ɗo ɓurɓe ɓen, si ɓe landaama ko on point ɓe arta. Gila ko min paykun ko amour ni, ni. Bon, moi, je te dis la vérité, hein. Je triche pas, peut-être. Anndi ɗo ko télé ni. Et les images vont rester. Annduɓe lan tigiri, ɓe anndi je suis pas trop doué e wowlugol quoi. Min mi waɗa yiya, min ko non mi wayi quoi. Ko ɗum waɗi a yiyata lan ko communauté guinéenne. Ok, si je comprends bien ce que tu viens d'expliquer, si mi faami moƴƴa, a inni, au fait, na musique on atoriɗa waɗugol, c'était pièce théâtrale. Pièce théâtrale. Ok, maintenant, qu'est-ce qui t'a réellement poussé ya naatu e musique on réellement? Ko honɗum pousse, ko honɗum réellement inspire ma haa naatuɗaa e musique on? Ok, bonne question. Bon, ko pousse lan haa mi naata exactement e musique, parce que j'ai une vécu quoi. A faami? Ko ɗum mi won ma wiide ca njëlbeen. On excusez quoi, parce que olof on mi ɓuri Na dem rek, na dugg rek, y a pas de souci. Ca njëlbeen, ko rap Galsen mi waɗayno quoi. J'ai une vécu. Et puis ko mi woni waɗirande musique, wonaa fii buzz. Ko fii honno? Parce que avant mi naatde déjà ko communauté guinéen, game guinéen plutôt pour moi, mi jooɗi mi ndaari game on quoi. Min si mi ara yo game, na arugol waɗugol kon ko ɓe watta kon. Mi ndaaray ko honno woni problème ji ɗin. Mi ndaara min ko honno mi apportirta quoi. Min ko ɗum naadi lan e musique. Parce que mi heɓi vécu quoi. Mi waawataama non haalande exactement c'est quoi, parce que c'est personnel, tu vois. Du coup, ko ɗum ɓuri lan Mais mi anndaa ko différence on ɗum mari non e game on, haw choisiri ɗum non taw ko be o ara, o yurnito. C'est-à-dire, aɗa anndi woɓɓe si ɓe naatoto e huunde, ko ɓe tefu taw ɓe annda. Donc, an hara ko faalaɗaa kon, a yaali ɗum ɗon e nder game on. Mi anndaa si na ɗum ɗon woni mo empêche awa Enzo yalta. Ok. Enzo yaltina piiji ma o yalta o wowla. Bon, wonaa ɗum empêche lan, mais dans le vrai sens du terme, ɓe waɗi lan piiji quoi ka milieu ɗo. Ok. Tu vois. Honɗi, honɗi? Ok. Ɓe sabuti concert ji an, ɓe trahisi lan. Ok. Tu vois, étant jeune, à la producteur, à la label, à la manager. Ok. Ko innetee manager quoi. Parce que je me bats toute seule dans ce milieu. Et j'ai connu beaucoup de gars ɓe sappoto ka milieu ɗo. Ɓe anndi, miɗo anndi. A faami? Ils m'ont fait de ces choses. Ɓe waɗi lan piiji ɗi anndanɗaa hoore ma. À la base, si wonaano ko mi waɗi film musique, mi selayno communauté guinéen quoi. Yaa mi jokka goɗɗum goo. Kono musique no ɗa mari amour e mum. C'est-à-dire, objectif an on ko mi wolanno comme avant. Dama ñëw pour changer quoi. Ari fii change ko game on. Mi araani, par exemple, fii winnugol kaari no oɗo no welammi, walla oɗo no la metta mo, tu vois. Moi, je, excusez du terme, je me bats les couilles quoi, tu vois. Ok, y a pas de souci. Mi aray, mi waɗa ko mi woni fil kon quoi. Mi waɗa ɗum non, mi avance. Ko honɗum woni problème fii honɗum Enzo, la plupart si ɓe innude si Enzo no bewi? Excusez-moi, Enzo no bungi. Réellement ko non ɓe woni e haalirde, parce que ko game ɗo. Enzo no bungi, no townintini. Sa noddi Enzo fii hayo assistu, fii hayo assistu, ko invituɗaa mo kon ko problème. C'est que Enzo lanndoto piiji ko ɓe waawata. Est-ce que hinaa ɗum non problème? Non, non. Voilà. C'est quoi le problème? Annduɓe lan tigiri ɓen, ɓe anndi je suis pas dur. Mais no woodi plateau ji goo, mi jaɓataa yahude e mum quoi. À cause de mon image, parce que je me suis battue toute seule. Hannde no nanirɗaa lan non, no oɗo nani lan. Wonaa ça, un bras droit, tu vois. Ko min e haqqille an ɗe woni gollude quoi. Mi acceptataa invita lan e télé, posa lan question ji ɗi anndanɗaa hoore ma. Réveiller instinct animal wonɗo e an on quoi, tu vois. Parce que mi waawataa trichugol. Sa waɗi lan, je te Kono si rap ji ɗi, si ɓe nane réellement, o fella directement. O fella directement, holla ye toujours mo ga. Ok, moi je veux comprendre, mi faala anndude depuis combien d'années, depuis honde tuma fuɗɗiɗa réellement musique on? Bon, fin 2019, mi naati e musique Galsen quoi. Mais 2022, 2020, fin 2022, comme ça, mi intégré e communauté guinéen on quoi. Communauté guinéen on. Mais pratiquement, ko mi naati, mi rencontré e yimɓe, tu vois, que je salue au passage, ɓe anndi, ila nganndi. Mi dullanta ko ɓe waɗani lan kon quoi. C'est des gars bien, je pensais, tu vois, ko non mi innirta. Mi nanngiri ɓe comme une famille. Mi wondi quoi. Kono homɓe ni? Bon, jaraa miɗo sitta innde. Eh, ɗo non a sittay. A sitta. Non, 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 non. Si, non, non, est-ce que kadi si tawi kadi, si tawi kadi wona problème, mo waawi sittugol, si tawi kadi o wata sittugol. Mais min ko mi faala ko c'est à toi de choisir quoi. C'est à toi de choisir. Si tu veux réellement dire leur nom, sa woli innde maɓɓe nden, ok, si tu ne dis pas aussi, mais kamɓe hiɓe anndi hoore maɓɓe déjà. Yes. Bon, ɓe marno crew inneteeɗo Global Events. Te annduɗo Global Events, hannde o nanti innde ko sabu Enzo quoi. Ok. Kono woniri sabu Enzo? Kono Enzo golli nder ton? Bon, mi nata mi golli à 100% nder ton. Mais mi apporti un peu quoi. Comme quoi? Parce que min si en jokkondiray, a heɓa e am, mi heɓa e ma. Oui. A faami? Mi jokkirtama pour mon propre intérêt. Ko ɗum waɗi mi heɓay souvent problème ji quoi, parce que no mi traitirta ma non, mi faalete ya traitiran non quoi. Parce que moi, quand je te fréquente, je te prends comme un frère. Oui. A faami? Mi yi'a amour ko jokkuɗen kon, fii no évolue quoi. Parce que goɗɗum si wona amour à l'intérieur de toi, marsata. Marsata, c'est impossible. A faami? Yes. Mi fréquenti ɓe, tu vois. Mi waddi piiji, bon, affaire on fuɗɗi démarrude, yehi haa nder ton. Ils n'ont pas pu respecter leur part du contrat. Et moi, je travaille pas comme ça. Si en liggoday, hay si tawi, parce que on sait déjà industrie alaa ɗo. En tout cas, mi yi'aani ɗo producteur ɓe kadi. Tu vois? Pourtant, no woodi ɗo. An ko honɗum jammuɗaa producteur, ko honɗum wi'uɗaa producteur? Bon, non, non, ɗum no ko rappeur jo wata mi haala, mais buy no rap, wona artiste ɓe, rappeur ɓe buy no ɗo. Toujours kamɓe, jamais, anndi Enzo, game on ɗo, rappeur ɓe ko ɓuri kon, an ko annduɗaa kon, e ko ɓe anndi kon, no seedi. An déjà hiɗa yiɗi direct on, hiɗa yiɗi haalugo ko woni réellement ɗum, mais jamais heddi ɓen lanndoɗaa ɓe, ɓe wolna ma. Ma nasira faamude. Donc hannde si problème heɓi ko game ɗo, en tant que rappeur jo, normalement, c'est, si o lanndaama, si tawi koko haana wole, parce que sonji makko la plupart, himo mardi problème e promoteur ɓe ɓen, ma ɗum artiste ɓe ɓen. Parce que déjà a yiyata Enzo Biz, hay artiste ɓe ɓen ɗo hiɓe jokkondira. Bon, mi jokkondira e buy e maɓɓe. Mais, comme ko mi innata ma kon, innde nden no jokki mo quoi. Je suis trop busy. Si mi alaa e golle an musique, la mari occupation ji goo quoi. J'ai pas trop de temps pour les futilités. Tu vois, moi je me concentre sur mon objectif. Sur l'essentiel, oui, ok. L'essentiel quoi, tu vois. Parce que famille an on, annduɓe ɓe tigiri no woodi piiji goo no ton ɓe jaɓataa quoi. C'est-à-dire si mi choisi o laawol plutôt pour moi, mi choisi ngol laawol. Fow no anndi mi jokki, c'était dur avant. Ɓe yehi haa ɓe fuɗɗike acceptude. Parce que ɓe yii an, ko anndanɗaa hoore ma. Ɓe hersiraa hannde kadi quoi. Tu vois, la waawno waɗde piiji goo. Piiji buy, piiji goo hara na rap, tu vois. A faami? Mais mi concentré ni e ko mi jokki kon. Haa ɓe yii. Tu vois, mi yiɗataa janngo janngo ɓe nana la waɗa kadi piiji goo no ton. Mais mi jokkondira e la majeure partie artiste ɓe ɗo buy. Si mi yii a yaltini ko anndanɗaa hoore ma, c'est trop cool, je t'appelle. Je te dis, bro, ko waɗɗaa ko nice. A faami? Hay si tawi mi alaa on niveau ɗon quoi. Mais no woodi ko anndanɗaa hoore ma lan anndi seeɗa e mum. Et puis kadi j'ai fréquenté beaucoup de gens dans l'industrie musicale sénégalaise. Ok. Tu vois, c'est ça. Jooni no fewndo ɗum ɗo fof a feññina Enzo. Parce que min alaa mi yiide tigi ko jama woni e lanndaade kon. Wona ni ko concert ji, par exemple, ɗe yiɗi événement ji no waɗde. Mais min alaa ma yiide nder ton. Bon, pratiquement, j'ai joué plutôt beaucoup de concerts ici. Concert ji njani ɗi Dakar ɗo fof. Kono honɗi honɗi ɗi jouɗa? Sayfon, Boma, Hezbo Rap, Gandal Sow, tu vois. Et beaucoup tant d'autres, mi wata limutude fof e Fabi Bokira. Min jouini mo kadi Bargny, tu vois. Fii non non a jouidaali wona ɗi événement ji woni e waɗde gaanin gaa on? Bon. Événement ji ɗin, so a yii mi alaa acceptude goɗɗi e majji, parce que respect on alaa quoi. Les promoteurs ne nous respectent pas. A faami? C'est-à-dire, waɗugol son carré, hara ko son fa carré, produit fini, ça demande beaucoup de moyens. Étant jeune artiste, alaa producteur, alaa bailleur de fonds, tu te bats toute seule. Ɗa mari occupation ji goo, ɗa mari famille. C'est trop dur. Noddaa men concert ma. Je suis l'un des artistes ici au Sénégal. Sa noddi lan e concert ma, mi waɗante un promotion extraordinaire. Parce que je draine une public. Hannde mi wowlay ɗo, hiɗen mari on erreur, hein. Parce que ɓe naatay ka page ji ma, ɓe yiya follower ɓe ma ɓen, ɓe sikka ko non wata dans le vrai sens du terme. Hara na non. Min, mi perdi plus de trois comptes. Mi perdi beaucoup de followers. Mais annduɓe Grand Yoff ɓen, hiɓe anndimmi. Diamniadio hiɓe anndimmi. Bargny wano non, tu vois. Donc, sa yii a noddi lan e concert ma, mi waɗaniima promo, ko parce que hila yiɗi, par exemple, golliden quoi. La yiɗi culture on avança. Mais sa noddi lan, mi waɗay amour e concert ma. Mi waɗirta parce que a noddi lan tun, non, je peux dire que je suis un artiste. Ouais, mi kaaro ɗon, mi noddete. Mi nama grand ni e ni, est-ce que lii boo ko defee fii du gën a cool? Par amour quoi, tu vois. Mais no woodi promoteur ɓe ɗo, a nodday ɓe, ɓe minimise ma quoi. Ɓe minimise artiste o. Ah. Min mi noddi ɗo promoteur jo, o raccroche mi, on est direct. Ɗum ko hombo? Et puis, non, non. C'est pas la peine. Non, non, c'est pas la peine. Merci. A faami? Et pourtant, ko mi noddiri mo ko pour son intérêt. Ou bien l'intérêt général, quoi. O raccroche mi. A faami? No woodi piiji goo non to labaako, quoi. Labaaka. Menen ko menen woni ka banlieue ji, ko menen anndi ko woni feƴƴude ton kon. E min Enzo, sa noddi lan concert, en gollidi, no mi wiirma non, a yiyay. Parce que ɗa respecté konngol. Ah. Yes. Si mi wiima menen famille Bezi, si min inni ma min waɗay, min waɗay. Si min inni min watta, min watta. En Guinéen ɗen mari on problème. Goɗɗo haalante goɗɗum o wunnata. A faami? Menen, si mi wiima kaari, concert ma ni, concert on ko ni, respectu min respecta. Parce que mi heɓi on problème ɗo, a faami? Ɓe noddi lan concert, concert on ɓe respectani ko duwa kon. On duwano tigi e nder on concert. Bon. Ko ɓe respectano. Non seulement ils m'ont appelé concert une semaine avant concert on. Et puis si ɓe hoolanooki lan, ɓe noddatano lan e on concert ɗon. Parce que promotion maɓɓe yawtani. Ɓe noddi lan, mi waɗani ɓe promotion concert maɓɓe on. Ko mi duwa hendaade kon, mi hendaaki. Mi noddi ɓe. Mini ɓe ɗum ɗo e ɗum ɗo yaaraani. Ɓen lan non ko ni e ni e ni. Mini ok. Mini ko halduɗen kon, si on ŋunnaani, mi annonce min na min mi cuwata. Min nata non wota gooto yaw. Est-ce que naa ko concert oo ɗo King Alasko heɓuɗaa on problème? Yo, wala nga fort. Non, si, parce que onon concert kadi, mi yino Enzo Busy affiche makko. Mi yino publication Enzo Busy, mi yino force mo Enzo Busy waɗi on. Mais mi yiyano Enzo Busy. Bon, ko on concert ɗon. Voilà. A faami? C'est-à-dire, mi waɗi metti lan quoi, au fond de moi welan lan. Parce que wona min duwa waɗde ɗum. Na min artiste jo duwa yaltinde. Par exemple, an promoteur yaltina affiche an, image an o yaha déjà. Mi ara mi baara image an o. Wona respect an, na respect artiste invita ɗum. Alasko c'est un frère. C'est un Guinéen, c'est une fierté aux yeux ici au Sénégal, mais walla mo. Mais ko tawi men, ko tawi, par exemple, ko woni menen, par exemple, men ala yimɓe o, hay si ko 10 personnes men addante. Hay on tigi addi yimɓe. Ah, hay si ko minimum a 10 personnes. 10 personnes, 10 000 francs, c'est combien? Non, nde ɓe gagnata e mum. 100 000 francs, n'est-ce pas? 100 000 francs, an a ronkani artiste jon transport. Non, nde ko problème. Minimum, minimum 10 personnes. Non, nde ko problème non. A faami? C'est-à-dire, ɗo promoteur ɓe ɓen, ɓe waɗay concert, ɓe nodda des intermédiaires quoi. Par exemple, an Asi, Min promoteur, mi organisa concert. Mi nodda ma an Aasi. Mi na ma Aasi la waɗde concert. Est-ce que aɗa waawi addande lan artiste? Min na, ouais, je connais par exemple Enzo, je connais Thier Densa, je connais Alkazan, je connais plein d'entre. O inna ma, ok, maintenant on va faire ça. Waɗan ko watton ko ley. Nodda la min Enzo. Walla nodda Thier Densal. Thier no waawa ma acceptande piiji goo no ton. Walla Alkazan. A faami, min non mi acceptata piiji goo no ton. Parce que je travaille, musique ko mbuuɗi watta musique. Mi yiɗaa yaltinde produit mo anndanɗaa hoore ma, mi ƴawda e makko concert, mi hersira e hoore an quoi. Hara kadi, c'est que a yaltini, cela veut dire ko dépense moƴƴa e makko, o yaha kadi en même temps, o joue pour ne rien. Ɗum noon kadi artiste ji hay anndi hay si ɓe heɓataa kadi goɗɗum e mum, mais si teddungal ngal alaa ton, ça. Carrément, carrément, c'est ça. Fof ko respect on. Si ɗum ɗon alaa ton, même moi, je vais pas accepter cela. Wona on problème ɗon, promoteur ɓe ɓen no mari on problème moƴƴa, parce que no fanɗi artiste jo mo invitata, lanndoɗaa mo on question ɗon, o inna ma erreur on koye maɓɓe, la plupart koye maɓɓe. Mi wi, Asi, sumu suudu yonday ñemete e jommum, si culture on marsay, ma yoɓon jommum. Mo mbuuɗi yangaali ko tawde o ɓornaaki paɗe ben makko. Hannde eɗen e suudu, si suudu ndun sumi, ñemeteeje ɗen e jooma mum attoto anndude. Attoto anndude. Cela veut dire, Enzo, ko problème honɗum marɗaa? Réellement, vrai, an e promoteur ɓe ɓen ɗo, hara na sike ko ko ɓe woni e waɗde ɗo. C'est-à-dire, Asi, min, mi townintinaaki quoi. Te pourtant, yimɓe ɓe nene woɗo taw Enzo no townintini, te, Non, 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 non. Lui, il dit que, abbo, kanko inni wo townintinaaki. Maintenant, il y a les gens qui disent que, anndi ko communauté ɗo, sa jokki laawol ma, ɓe inna ɗa townintini. Ma si tawi an a golliri sabu tawata a yaltinta mbuuɗi, mbuuɗi naatata kadi, ɓe inna ma ɗa townintini. Et pourtant, le kamɓe hiɓe yiɗi joignede facilement. Anndi ko non problème on? C'est quoi le problème? Artiste ɓe buyno ka milieu ɗo. Ko succès ɓe faala quoi. Oh, Enzo ɗon non, est-ce que ɗon en feppe? Artiste ɓe buy no faala gollude. Buy. No ɗo ko succès ɓe faala. Fii honɗum? Ko to tippuɗaa ɗum? Succès mo yoɓantaama location, ɗum ko zéro. Succès mo ñawndataama sa nawni ko zéro. Ah ouais. Succès mo wallirta neene ma ko zéro. Succès mo a heɓata haaju, par exemple, hunta haajuuji ma ko zéro. Ɗum non ko zéro, ndika si on tigi ñoobi. A faami? Moi, je préfère, par exemple, min tun Enzo, promoteur ji clash am, mi wolan mi kala ko ɓe faala. Ko kamɓe concerné. Min na heɓugol buzz addimmi ka milieu ɗo quoi. Min ko golle an ɗe yaltintammi. Mi noddataa man Asi, mi forsa ma ya tawnan e concert ma, jamais de la vie. Si tawi noon ɗa faala, par exemple, artiste ñano ari ɗo, ɗa faala taweede ɗon. Ɗum noon kadi a noddataa, par exemple. Mi meeɗa noddude, min Enzo Busy, annduɓe lan ɓen tigiri, mi meeɗa noddude promoteur jo. Min ni mo lan faala jouer concert ma. N'importe artiste, par exemple, ko ɓeynata hannde Guinéen, culture guinéen on ɗo, ko Sayfon ɓuri nantude innde quoi. Un gars que je respecte. Il est trop calé, mélodiquement quoi, tu vois. Concert makko, min mi noddaani promoteur. Min yo tawna. C'est à travers un ami, affaire ji ɗi yawti. A faami? Ɓe kali. Et puis ko min yehi concert on ton, ɓe minimise men kadi quoi. Homɓe minimise on? Ah, les acteurs culturels qui sont là, qui se disent des acteurs culturels. Parce que moi, je peux pas concevoir un acteur culturel qui bloque la culture. Parce que sa bloqué artiste jo, a bloqué culture on. Il faut donner du temps aux artistes. Enzo, an ay ni ko ya change awa genre game on. Kono changirta game on? Industrie musicale on mi woni gollude ley. Ok, ɗa waawi mo ƴettude giɗo jama. Allo, assalamu aleykum. Allo. Allo. Allo, oui, on jaaraama. Bon, insiste no ton, ɗuytano volume télé mon on, si tawi wonde ma on faala anndude ko tawata vraiment menen min wawata on laɓɓinande poy ma ɗum ko min yejjiti posegol mo question ji. Hatta nodda lanno buy hara dedi mum no taƴi, parce que ko Enzo Busy woni ɗo hannde menen men. Ɓay ko ɗon anndi ko watton ko fof ko kanko susta imposude woola. Mais anndi ɗum ko mi inata si rapport ɓe buy haray wawno wo makko. Mi sikka piiji goo ɗuuɗe ko geno. Parce que kadi ko te yejjitu. Artiste ɓe ɓe no gollude. Parce que kadi chaque fois na yen base o innugol ko artiste ɓe ɓe mari problème. Mi waɗani ma like, mi waɗani ma dog quoi. Vas-y. A faami? Ɗum ɗon ɓurata la mettude quoi. Honno ɓurata ma mettude? Ɓe jooɗo e plateau, que ça soit les promoteurs, les DJ, tu vois. Ɓe ƴetta tort on ɓe rejeté artiste ɓe. Et pourtant le ɗum non ɓe no woodi ɗo DJ ɓe, ma promoteur ɓe, ɓe innay artiste ɓe no metti fii. Non, ko Kam seeɗa. Allô? Allô, oui, Asi, ça va? Ça va bien. Ɗay jam? Non tolla no marsude. Jam tun, alhamdulillah. Émission mon no welde ɗum. Merci beaucoup. Vraiment, ko wonɗo yewtude ko no rewi laawol. Merci, on jaaraama. Ko seeɗa tun mi faala soulignude ɗon e débat kon ɗo yewtude kon. Bienvenue. Vas-y. Promoteur ɓen Dakar ɗo, ɓe mari erreur moƴƴa non. Kono honɗi e honɗi? Donc, ɓe alaa teddungal tawde en. Ɓe respecta artiste jo wonɗo ɗo. Ɓe noddete. Ɓe innama ya yeeyan ɓe prévente fii concert maɓɓe on. Ma ya ɗaɓɓan ɓe yimɓe fii concert maɓɓe on. Haldon hay si koy on haldi ko sonji ɗiɗi suwata, ara ɓe innama ko son gooto suwata. Ɓe wowlanama ko ɓe faala, tawa ittata, tawa respect ala. Donc, waɗi ko wonɗo yewtude ɗon kon, hay si tawi malla mbuuɗu ala, si woni teddungal ngal no ton, haray ko buy wallindirte. Ah ouais. Kono ɓe haalantaama ko woni nder ton kon. Ko ɓe jokkiray ma ko sabu yimɓe ɓen. Mo ɓe tanƴinori yimɓe wo ko on ɓe woni noddude. Ar gollide meɗen faala ma ƴawnude. Donc, sa jouydaali oɗo, il faut que yeeyoɗa, il faut que taw yimɓe ɓen anndama. Si tawi ma Allah woni an kadi évolua ni e ni. Donc, sikkugol hiɓe ɓuru ma ƴoyre. Aduna on ni ni ka fewndo yo fof ƴoƴi. Donc, on erreur ɗon promoteur ɓen ɗo hiɓe mari mo moƴƴa. Ɓe respecta artiste jo wonɗo ɗo. E te, ko ɓe artiste ɓe wonɓe ɗo waawi ɓe waɗude goɗɗo. Si ɓe ƴettoya goɗɗo Lagine ɓe adda ɗo ɗe. Donc, artiste ji kala wonɗo ɗo fanɗi fanɗude mo be no woni, mo be no cinq personnes, hay ko cinq personnes no ɓaawo mum. Ko goonga. Artiste ko woni Sénégal ɗo ko goɗɗo annda fii mum. Si ɓe invité hay ko 15 personnes, 15 artistes, artiste kala addori cinq personnes, ɓe teddini ko ɓe haldi ko, ɓe haldi ko sonji ɗiɗi ɓe suwata. Ɓe respecti ɗin sonji ɗon ɗiɗi. E yeeso si ɓe noddi on tawi no weli fii. Eyi. Donc, haala kan ɗo, erreur maɓɓe on gasata, kono ɓayna gooto tun faalanaade kadi en, mi accay continue émission mon on. Merci beaucoup. Merci, mi weltiniima. Haray on anndintinay men innde mon nde, ko honto woni ɗon, s'il vous plaît? Foy mum, o nodday, parce que hannde lan anndi buy no moni ɗo. Momo, merci beaucoup, Momo, yota. Ko Enzo on ɗa wotande ne, problème alaa. Enzo, a nani buy no jikki ne innugo ko promoteur ɓe. Waaw. Toujours ko haali kon toujours ko gonga, parce que artiste buy jotto ko, waaw. Toujours ko haali kon toujours ko gonga, parce que artiste buy jotto ko plateau. O jaɓata haalde ko moƴƴi quoi. En tout cas, mum dal mo émission mum o yiɗi lan trop quoi. Ko wonɗon jokkude ko merci ba no foti few. Merci Adama, kontaan nañu bu baax. Donc, Mamadou Tidiane, Tidiane laa tudd, Tidiane. Tidiane kay, merci. Waaw, Tidiane grand. Ye Tidiane, amal jàmm yow. Waay, waay, Lama Elzo. No laaɓi. No laaɓi, no laaɓi. Laaɓi, no laaɓi. Waay, laaɓi. Du changé. Ok, Adama Baye la quoi, am na gars ñoo si léegi. Noonu la fa demee. Merci. Merci. Waaw, jëf waay. Giɗo okkan seeɗa ni fii appel ji ɗi, parce que ɗo ma men départa seeɗa, parce que buy honno ɗo fala noddude men, waccane men taw seeɗa. Après wodde ko men yewti arto noddo, parce que lanni buy no monani promoteur ɓe ɓen. Enzo, ko fii honɗum promoteur ɓe ɓen hiɓe jikkini ɗum ɗon? Parce que jamais kamɓe kadi hiɓe respecta konngol maɓɓe. Bon, anndi kala ko yiɗa, par exemple, no jokki tun, no yaha, no yaha, no yaha, ko parce que hino mari koyɗe. Tu vois? Mais ɗum ɗon, c'est nous les artistes waawi aretugol ɗum ɗon. Min nata noon yombay. Ko ɗum waɗi nane min numa, mi wona buzz minin mi quoi. Si ko buzz mi wonayno, par exemple, rap Galsen. A faami? Du coup, ka milieu guinéen ɗo, mi wawata yewtude fof, parce que si mi wowli, ɓe innay ko haine quoi. Wona haine. Na haine. A faami? Minen artiste ɓe wonɓe ɗo ɓen, si min mooɓondiri, min yewti, pratiquement, mi yerɓe mi anndi ɓen. Ndaaru moƴƴo ko mi wiyata ma. Kala mo nodduɗaa e maɓɓe concert, haray no woodi ka rewduɗon. Ah ouais. A faami? Parce que min, si mi noddiima artiste, mi faaminte ka faamaano e musique, mi faaminte piiji goo no ton hara anndaa. Ko ɗum mi won ma wiide, kala ko yiɗaa no yaha, ko parce que hino mari koyɗe. Ah oui. C'est-à-dire, les artistes qui, ɓe wi'oton qui sont connus ici, pratiquement alaa mo mi alaa numéro mum quoi. Si mi nani piiji, c'est-à-dire, mo reyuma quoi. Mi ƴettay téléphone am, mi nodda ma. Mi inna ma, bro, inna, mi inna ma, ah, ko wonɗaa waɗde kon cool. A faami? Félicita kadi artiste jo ɗimmo. Min mi félicitay artiste jo ɗimmo. Fii no waɗanta ɗum no, parce que artiste ɓe goo kamɓe jamais ɓe waɗa ɗum no. Min wonaa concurrence addi lan ka milieu ɗo. Ok. Ko sansugol. Jele ko fii yóbbu ko fenen. Anndi ko ɗum mi waɗi gëm. Ɓe ƴetta ɗo artiste o, ɓe naɓa mo la Guinée, ɓe yoɓa mo cachet, ɓe réservena mo hôtel, ɓe taƴana mo billet d'avion aller retour. Ɓe ƴetta ɗo artiste jo kadi. Parce que y a des studios ici, y a des labels. Ɓe ƴetta ɗo artiste jo, ɓe naɓa mo Europe tournée. No waawi wonde. Et puis, ɓe banalise de piiwun ko nganndanɗaa hoore ma, tôt ou tard, e yiitay erreur ji mum quoi. Sonja en. Wota ɓe minimise ko artiste ɓe ɓe woni waɗde ɗo kon. Est-ce que Enzo no faalaa changer game on? A meeɗi noddude ni wona artiste ɓe ɓen ɗo joɗɗo waɗo réunion yewton, haldon ko honno changirton game on? Si tawi kamɓe kadi ko idée mo marɗa on ɓe mari. Bon, artiste ɓe wonɓe ka communauté ɗo ɓen, min nataa la weldi fow, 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 fow. Walla woɓɓe ɓen, par exemple, min nataa meɗen anndindiri quoi. Mais yer anndaa ɓen, ɓe wi'oton no anndaa ɓen, min la nganndi ɓe. Ɓe mi wiyata ka ɓe ɓe inneten ɓen. Sa, non ko jeleere. Awa ɓe ɓe wiyata ɓen. Mi nodday ɓe quoi. Min ɗamo kaari, ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. C'est-à-dire, no jaaborto ma non taw. Annda o minimise ma taw quoi. Parce que an artiste jo a noddi mo. O minimise. Kanko ko ɗum non o yiyata. C'est-à-dire, par exemple, on rire mo nanata ɗon, ko ɓe wolata ɗon e Enzo kon quoi. Min si mi ƴetti téléphone, mi noddi ma. Ayna no, par exemple, an haay quoi. To na, ara mi ɓuriima, c'est que mi ɓuriima nouveau. Voilà, hannde kadi. Ara wonaa ɗum ɗon woni objectif on. Hara ko non ɗum ɗon tigi. C'est-à-dire, menen artiste ɓe wonɓe ɗo ɓen, himen waawi, ko ɗum mi innata ma industrie musique, meɗen waawi implantude piiji ɗi anndanɗaa hoore ma yoɓay men, min okkindira mbuuɗi. Hara ko public on kadi yoɓata men. Hara na promoteur yoɓata men. No waawi wonde ɗo. Donc, si mi faami mbuuɗi promoteur ɗum ɗon. C'est-à-dire, min nata mi ƴettata mbuuɗi promoteur. Mais promoteur jo, sa ƴetti numéro, a noddi lan, mi sattinantama kadi. Parce que kadi, ko ɗum min numa lan faala yo avance quoi. Mais yewtay ko laaɓi. Piiji goo sa waɗi lan, a yiyay. Na yaw ara quoi, ko abbo nawora. Enzo, a mari manager? Ah, min? Bon, min nata mi ala manager, kono mi, genre, mi ala ko wiyetee manager kon quoi. Tigi tigi. Un manager digne de son nom. Ko Enzo e hombo wondi en tant que artiste? Enzo? Enzo e hombo ɓe wondi, par exemple, ko studio ma ko gollidotton, ɓe hombo wonɓe ma puusude e mum? Bon. Parce que hay sa ala manager, meɗa mari ɓattiiɓe ma. Har ko tata ɓe ɗo wata présentude. Min ko mi wondi ko team an on. Team Busy. Équipe on quoi. Équipe on. Team Busy. On ɗon ko min créé mo. Repéri des personnages, mi naadi ɓe nder ton. E nder ko mi watta ɗon kon kadi, grand ɓe sénégalais ɓe, artiste ɓe sénégalais ɓe, yii ko mi watta kon, tawi no wela ɓe quoi. Ɓe noddi lan, ɓe ɓanniti lan e maɓɓe. Mais signani accord ji ɗi anndantaa hoore ma, ɓe produisay la woni. A faami? Kono piiji buy ɓe wallitaade la e côté musique an o. Min nan non ɓe waɗande lan fow. A faami? Kono ɓe wallude lan e yer ko mi faalaa kon, seeɗa seeɗa quoi. Haray ko Sénégalais ɓe ɓen? Haray ko Sénégalais ɓe ɓen. Pourquoi pas Guinéen ɓe ɓen ɓe wonduɗaa ɓe? C'est-à-dire, wonaa obligation wallugol goɗɗo. Parce que ko rap, en fait, a na rap sénégalais hannde kadi wonɗaa rappude, ko Guinéen ɓe ɓen. C'est-à-dire, worɓe honno fii honno Guinéen ɓe ɓen ni kamɓe ko aldaa. Parce que anndi kadi, wona Sénégalais ɓe ɓe hari avant ko townoɗaa. Mais hay si ko ɓe e nder groupe ma o, ɓe waawata ma wallirde, mi sikka hara no faalirteɗaa non, parce que déjà ko rap Guinée wonɗaa waɗde, rap Pulaar. Non, mi faami, c'est-à-dire question ma on. Voilà. Wonɓe la wallude ɓen. Par exemple, ɓe waawata la wallirde ko mi faalaa kon, parce que ɓe nanataa ko mi wolta kon. C'est-à-dire, sonji ɗi hettiɗaa ɗoo ɗin fof ko Sénégalais ɓe waɗi ɗi, studioji maɓɓe. A faami? Musique lanndaaki haala. Musique, c'est une langue universelle. Hay sa waɗii ɗoo ni, si ɗa mari noppi, a faamay quoi. Musique no mari haala won ka nder ton. Ok, min mi faala yen artu seeɗa, ɓaawo seeɗa ka manager ko wolɗa kon. E depuis fin 2019 innuɗa fuɗɗiɗa musique on. Musique, ah. Ok, depuis ça, han ko wonɗa ɗo, réellement a gollidi e njelo ka haa hannde a meeɗa heɓugol manager? Yimɓe araali kadi e ma ɓe proposana ma fii wonugol manager ma, ko an sali ou bien fotton ko e maɓɓe si a heɓi haa hannde ma sa heɓaali? C'est-à-dire ko wiyetee manager kon tigiri, mi heɓaani quoi. Woodi non approche ɓe lan. A faami? Ko milieu ɗo. Ka milieu ɗo. Ɗum ko homɓe haray? Jala miɗo haalna ma innde kadi an kadi. Ah, ouais. Kono anndi ɗo kadi, na, ɓe, Enzo, a waawata men dogude to kadi, ɓe lanndo ma kadi ko manager ɗo kadi, ɗo ka a waawata dogude ɗum fof. Bon. Ka. Manager ɓe wonɓe ka milieu ɗo ɓen. Yer anndaa ɓen, ɓe wiyoton ɓe fof ko manager. Accini ko ɓe wiyeten ɓe, ma ɗum. Ah, ɓe wiyeten ɓe, ah, ɓe wiyeten ɓe. Awa ɓe wiyeten ɓen. Ɓe wiyeten ko manager ɓen fof meɗen nganndindiri, men yewtay. Et c'est des gars bien. Ko si mel ni Yat Fou, Bunkaya, tu vois. Je le salue de passage. Malé. Men yewtay. Piiji buy ɓe apportanay lan. Min nani non ɓe manajude lan. Mais yer ko men yewta ko mi nodda ɓe, ɓe anndina lan piiji goono ton. Mi ɓeydita e yer ko mi anndi kon. Goɗɗo hay si tawi o jonnataama, ko wolanta ma kon, c'est un plus quoi. Ɗum ɗo la weltanii ɓe ɗum non. Min nan non kadi, par exemple, ɓe waɗde kamɓe kadi golle maɓɓe ɗen comme il faut. A faami? C'est-à-dire min aasi, ɗe waawi ronkude waɗde d'accord e point. Kono mi jogitortaako ma ɗum. Ok. A faami? Mi faami. Ku ci mel ni Yat Fou, grand Yat Fou, min heɓi ɗi problème ji. A faami? On n'est pas tout le temps d'accord sur des points. Ɗum ko problème honɗum? Ko problème hara concert ka problème honɗum? Non, ko wano non. Wano ɗin piiji ɗon. Problème concert, ok. Ko a wowli ɗum, naa min. Oh, ouais. An Yat Fou, que ça soit concert, so heɓi ɗi problème ou bien mbuuɗi. Ko piiji tati. No gasa kadi hara woɓɓe goo kadi on waawi. En tout cas, ko Yat Fou, ko problème mbuuɗi. Ma ménage, hara o ménage on, o ménage ma on faamondiraali. Ma concert o, o waɗa ɗo concert hara on feppaali kadi. Jooni ɗin ɗon tati a waawataa lan innude ɗin ɗon kadi a haalantaa lan ka. Non, mi waɗi concert, min feppaani e concert o. Ɗum ko concert hombo ni ɗum? Concert hombo ni? Na min e makko waɗdi concert on. Mais mo e tawa e wod e organise e organise ɓe ɓe. Yes. Parce que mi waɗi acte, o yii acte on, o noddi lan quoi. Kanko Yat Fou. Kanko Yat Fou. Yes. E ɗum ɗon, par exemple, ko yiɗɗo ma tun kadi waɗanta ma ɗum ɗon. A faami? Woni ko mi boycott, ko mi wiino mi tawaaka e on événement ɗon. Mo mi won ma haalande naane on, King Alasko on. O noddimmi. Alla, ah, bro, affaire on ni e ni e ni, promo mo waɗɗa on fof. Si ko sago an, a waɗataano ɗum ɗo quoi. Anndi ko giggol o waɗiri quoi. Min ni non kadi. C'est bon. Ƴetten goɗɗo ko ligne. Eyi, c'est bon. Ƴettu. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama. On jaaraama ko ina alaa toon? Jam tun ɗon e jam? Ça va, alhamdulillahi. Innde nan ene nodda men honto? Ko Bari Ibrahim, Pesodo, Yat Fou, from Bunkaya. Amen nañ la. Respect, mon frère. Comment vous allez? Ɗon e jam? Très bien, alhamdulillah. Alhamdulillah. Voilà, donc du coup, wari émission o wata feƴƴude hara mi ronka intervenir. C'est vrai. Parce que déjà, c'est très important, quoi, au fait. Donc, Merci. Du coup, hara mi salminiima taw déjà Asi. Merci, grand. E lan encouragement kadi fota. Merci beaucoup. Et puis, on kadi partenaire jo ma wonɗo takko ɗon, je la connais pas, c'est ma première fois. Ternel. Voilà, ok, Ternel. Donc, du courage à vous tous. Et puis, e mi sakkitoray star jo an on. Tu vois, mi salmini PDG, PDG Giɗo Jama Prod. Hara o salminaama kan kadi fota. Ok. Je reviens maintenant à mon artiste. Allez, vas-y. Mi salminiima fota ina seeɗa, donc mi jentike débat on. Merci, grand. C'est des trucs qui sont très, très importants. Ouais. Moi, je pense qu'il est important aujourd'hui que tu restes focus sur l'objectif. Carrément. Moi, c'est tout le conseil que je vais te donner. Ouais. Parce que ko télé wona, fof no jentaade. Mais moi, je veux que tu restes focus sur les objectifs. Yeah. Moi, je sais que tôt ou tard, C'est comme je te l'ai souvent dit, quoi, au fait. Ko neeɓi, neeɓi, wo ara yo ma ara. Donc, mais yo oti gomu tun ko watta kon, annda ko woni waɗde kon, ko hondu tuma waɗata. Hara wiɗoraali yeeso ko waawi waɗde hannde kon. Parce que c'est une façon de perdre le temps, quoi, au fait. Carrément. Donc, il y a de ces choses, il faut même pas calculer. Parce qu'au fur et à mesure de calculer, ko négatif wontanta ma. Donc, ko retard addanta ma, quoi, ka hoore. Donc, il faut aller droit au but, la tête haute, tu vois. Et voilà. En tout cas, suivre le projet que tu as. Ko ɗum ɗon ɓuri e ɗum annaade. Ko neeɓi o, quoi, yimɓe ɓen ɓe aray. Les soutiens vont venir, hein. Il y a beaucoup de choses, on peut même pas citer. En waawataa wowlude ɗi fof majji, quoi, au fait. Mais hannde, chaque mo bee no wayi wano wayi non, quoi, au fait. Tu vois, donc moi, c'est pourquoi je vois beaucoup d'artistes ici au Sénégal. Tawa vraiment, ils regorgent de talent. Mais plainte ji ɗin fayda hara ko ɗi gooti. Donc, c'est entre promoteurs, c'est entre artistes, c'est entre animateurs, c'est entre, c'est-à-dire, tu te poses tas de questions. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut dans tout ça? La solution est que l'artiste suit son projet artistique, o annda taw, lui, mais ko hombo woni mo taw kanko, pourquoi il a choisi la musique, il n'a qu'à faire la musique. Tu vois, le promoteur, bon, tant mieux, il est promoteur, il fait du business, mais yo anndu kadi ara business mo woni waɗde on, ko honno waɗirta business on, ko kanko e hombo watta business on, ko honno kadi waɗirta business on. Carrément. Respecter les conventions. Ok? Animateur donc, il connaît son rôle. Qu'est-ce qu'il a à faire? Donc, o annda ko animateur ɗo, et à un moment donné, ko ɗum ɗo kanko kadi o doit waɗde. Donc, avec ça, on n'aura pas de problème. Gooto waata wonande ɗo goɗɗo, c'est-à-dire, gooto waata opposade e esprit goɗɗo ɗo, quoi, au fait. Tu vois, alana un sens. Ko ɗum waɗi hannde ni, ɗe retard e piiji ɗi buy majji. C'est sûr. Il y a des enfants ici qui veulent grandir dans la musique, mais ils ne peuvent pas. Il y a des gens qui sont anciens, ɓe naɓino haa ɓe ronki, kono ɓe waata yiltitaade, ɓe waata kadi arde yeeso, quoi. Tu vois? Donc, c'est des tas de problèmes comme ça qui sont aujourd'hui vraiment, qui méritent beaucoup de questions, qui méritent beaucoup de solutions, que maintenant, moi, je dirais juste à la jeunesse de rester focus sur l'objectif. Je pense qu'avec ça, en seeda e ɗi korto kartaaji ɗo, quoi. Donc, du coup, je te remercie beaucoup et je t'encourage beaucoup. Oui. Merci. Merci. Grand Yatfou. Oui, je suis là. Parce que hiɗon anndi, hiɗon tawa e addooɓe artiste ɓe ɓen. Hiɓe wullitaade ɓe innude e promoteur ɓe ɓen, ɓe mari problème. Wonandema ko yeeygol prévente ji, hara ɓe ara ɓe yimata sonji maɓɓe. C'est vrai, aujourd'hui, lan tawa e addooɓe artiste, mais tout le monde sait à quel moment donné mi tawate e addugol artiste jo, quoi, au fait. Ah ouais. Tu comprends? Donc, du coup, sa ƴetti artiste jo, ko yewtoton kon no ton, e ko winndoton kon. Mais ko ɓuri ɗuuɗude kon ɗo, c'est l'idéologie qui est là. Yimɓe ɓen ko hunnduko woni yewtirde. Ah ouais. Ɓe watta professionnalisme. C'est-à-dire, sa yi'ay problème ji buy feƴƴiɗo, yimɓe ittete la Guinée are, tawa ko piirugol fii reliquat ji, ma fii problème ji goo. Tu comprends? Ko ɗum tawata dans le contrat, rien n'est ficelé. Donc, a waɗay ɗo contrat artistique. Tawa artiste jon ko fii cachet mum on hinni. Wonaa condition ji wonɗi ɗin ka nder cachet, ka nder contrat o hinni. Promoteur jon ko hinni, kono artiste jon ara tun ƴawa ka podium. Kanko ko ɗum o ɗaɓɓi. Tu comprends? Donc, en quelque sorte, ara mo bee no ɗayinde goɗɗo. Donc, ça peut pas aller comme ça, quoi, au fait. A faami? Donc, du coup, il faut que l'artiste lui-même, o annda, oui, à un moment donné, ko ɗum ɗo min e promoteur jon min yewti, ko ɗum ɗo kadi min waɗi. Si oti jaɓi, salamu aleykum. Si oti jaɓaali, salamu aleykum. Si tawi, par exemple, iɓe promettu ma, par exemple, transport. Si ɓe innima jooni transport ma on ko 100 000 min faala ma waɗande. Ok, sa jaɓi 100 000 francs ma on, tu utilises les 100 000 rationnellement, ko an anndi comment est-ce que tu peux, comment dire, mobiliser, par exemple, fansuɓe ma ɓen ɓe ara. Ko honto woni mi wona d'accord déjà? Ko yeeyingol artiste jo ticket. Donc, ɗum ɗon, ko ɗum ɗon woni min mi wona d'accord quoi, au fait. Ok, fii honɗum? Innugol jooni ko ma yeeya ticket, ma waɗira ni, waɗira ni. Déjà, moi, je me dis, ay concert, produit mo wonɗa addude on tun yeeyi hoore mum. Ko ɗum waɗi, ko ɗum waɗi si promoteur yaagal no metti fii, parce que ko mbuuɗi lanndi. C'est le business quoi, au fait. Ko ma waɗa mbuuɗi, waɗa professionnalisme, parce que ko jogiɗa mbuuɗi o kadi, sa wona professionnel, a investi sa yoolaaɗi. Wata yaade. A faami, ko marɗa hoore o kadi, si tawi a ala mbuuɗi kadi, a wata waɗde promotion o. Tu comprends? Le produit que tu dois envoyer, ko ma produit wona hara ko market yeeyotoɗo, tawata jotto, habboɗa, tu n'as même pas besoin ɗaɓɓugol marraine ma, parrain ma, garçon d'honneur, fii concert. Jooni ɗum no fof no woodi, sen ndaari piiji ɓe ɗum no fof no woodi. Quoi, au fait. Ah ouais. Tu n'as pas besoin, quoi, au fait. Tu n'as même pas besoin. Il suffit juste que tu t'élargis dans les points de vente, ma goɗɗum goo, quoi, au fait. Taw produit mo adduɗa on taw ko on ɗon. Et puis, o artiste première partie. C'est des trucs qu'on doit carrer, quoi, au fait. Carrément. Yewtida e artiste on carrément, ko marketing wonɗa, ko business wonɗa, yewte faamondiron. So on faamondiri mo bee reway ko doit rewde kon. Artiste ɓen, e surtout génération on fewndo ni ni. Parce que buy na génération on fewndo ni ni, bon, haray expérience no manki, ko goonga, y a tout ça. Parce que elan anndi buy e maɓɓe kadi haray ɓe hawji. Tu comprends? Na fow, mais haray woɓɓe kadi no hawjani piiji goo. Tu comprends? Parce que il faut avoir, ko ma heɓa niveau on. Sa heɓi niveau on, a heɓi staff moƴƴo. C'est-à-dire, staff on kadi arana wonooɓe tun ɓaawo o tigi quoi, ara ko annduɓe matière on. Parce que si a anndaa matière on, a waawataa ɗum annaade. Jooni, ɗo artiste, sa lanndike mo ɗo dossier artistique makko, ko problème. Parce que walaa dossier artistique. Onon animateur ɓe ɓen déjà, hay so on invitay ɗo goɗɗo artiste, normalement on henndoto biographie makko on avant yo arde ka émission. Pour que vous étudiez l'artiste déjà, quand il vient, c'est vous-même qui présentez l'artiste, quoi, au fait. C'est vrai. Sa biographie, jaar-jaar bi, comprends? Après, maintenant, on commence l'introduction, quoi. C'est-à-dire, chacun doit faire ce qu'il doit faire, quoi, au fait, au moment où il faut le faire. C'est ça, Asi. Merci, grand Yatfou. Merci, grand. Ok. On laaɓi. Jooni haray on fof on salminaama. Merci beaucoup. Mi weltike ma hannde ɗon, mi weltike moƴƴa ɗon. Awa, gasi, merci. On est ensemble. Merci vraiment. Jaajëf. C'est-à-dire, je le remercie. Ko grand mo annduɗaa hoore ma, ka milieu ɗo. Buy anndaa mo quoi. Ɓe yiyay mo tun. A faami? C'est pas parce que ɗa yiide goɗɗo e piiji goo no ton, nanngirtaa mo ɗum. Sikkaare ko non o wayre. Ko ɗum mi won ma wolande nanen. An Asi, ɗa waawi, ɗa ronka wonde d'accord e piiji. Kono mi jogantaako ma, par exemple, rancœur quoi. Ɗum ɗo non no woodi ɗo. Parce que c'est-à-dire, la plupart ko ɗum mi won ma yiide. Hannde min, par exemple, mi organise ɗo concert, Dakar ɗo. Min na, min e Asi meɗen heɓi problème mum seeɗa wun ni. Mi annda Asi no mari compétence présentugol concert quoi. Mi acca ɗon Asi. Fii kun problème mum ɗon. Yaa mi nodda goɗɗo. Allez, c'est bon, ƴettu. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. Allo? Allo, oui. Allo, salamu aleykum. Ɗuyde volume o seeɗa ni waawen faamondirde. Ok, fada mi yalta. Asi. Naam. Allo? Allo, oui, DJ Wiskiti, oui. Awa, suuɗinooɗo yalti kadi. Suuɗinooɗo yalti, ɓay an kay a mutu suppita. Ay, no arra mutuno seeɗa ko, ay. Hannde no anndo en so naati ko plateau, siga mo ono fof o walla noddude. Non, accu, accu tooñe, accu tooñe. Kono problème alaa, mi anndi ko giɗaali. Non, accu tooñe, ko télé wonda Asi, accu tooñe. Na tooñugol de, ko goonga. En so ko ɓay tun en waɗa yattu fu en gooto anno meeɗa noddude, mais problème alaa. Non, pas problème. Anndi ko artiste jam on invité ɗon, ko ɗum waɗi ko. Ah, hannde ɗum noon kay, machallah, no laaɓi. Laaɓi. Ay, kay, ko ɗum waɗi mi tawi, il faut mi participe seeɗa ko émission quoi. Ok, vas-y, miɗo heɗi ma. Busy. Yow, no laaɓi. Ay, ka ben, gen, gen, fof no ɗo. Ye, maɗon, wa sebi kotante ñoo dugu quoi. Ay, no, Busy wingi fof no jooɗi ɗo quoi, no laaɓi. Ana maire Busy, maire Busy. Busy no ɗo kadi, maire ñuy indil bool dof yi. Waaw, yaa ma gën a xam. Ñëpp a ngi foofu de, ah. Waaw, gars, ñëpp ñu ngi fi, yaa ma gën a xam, ñëpp ñu ngi toog fi di la get ni, yaa ma gën a xam. Respect, bro, respect, billahi. Ay, non, émission laɓaama. Merci. Min lan mari seeɗa ko mi ɓeydita sengo ko yat ko wolno nanen ɗon. Par exemple, wano artiste ɓe iwayɓe ɗo, wano international quoi. Wano iwrayɓe Guinée, ara Sénégal ɗo, ɓe yoɓe, par exemple, 4 millions, 5 millions. Pourquoi pas Guinéen ɓe, artiste ɓe Guinéen ɓe wonɓe ɗo Sénégal ɗo, ɓe wata ɓe yoɓude kamɓe hay ko moins 500 000 walla 200 000 fii yo ɓe ƴaw concert maɓɓe. Deuxièmement, ɓe bañaaki organisude ɗo concert, ɓe wiya ɗum ɗo ko Guinéen ɓe tun tata artiste jo nouveau génération ɓe organisani ɗum ɗo fii maɓɓe kamɓe tun. Pourquoi pas ɗum ɗo? Non kadi, ay. Sabu, parce que hannde sa organise ɗo concert, parce que artiste ɓe wonɓe ɗo ɓe mo bee maɓɓe adday public. Sa, donc on public ko ɓe addan ma ɗon ko bénéfice ma, kono kamɓe hay fustere ɓe heɓaali bénéfice, ɓe sooday conci, ɓe waɗa piiji ɗin ɗi jeene sappo. Pourquoi pas kamɓe ɓe wata heɓude hay ko 200 000 hoore concert ko ɓe invité ɗa ɓe kon. Vraiment. Hein? Ah oui. Parce que promoteur ɓe wonɓe ɗo Sénégal ɓen, ɓe utilisirde artiste ɓen. Ɓe wi'a ma, ar mi okke ma 200 fii lancegol ma, walla 300 fii lancegol ma. Pourquoi pas ɓe wata ɓe yoɓude kamɓe kadi cachet ka? No waawi wonde. Parce que wonaa wonɓe Guinée ɓen addata ɓe public wonɓe ɗo, ko wonɓe ɗo ɓen addata on public ɗon. C'est sûr. Ka. Kono donc, promoteur ɓe wonɓe ɗo ko communauté ɗo, ɓe ɗaynude yimɓe walla quelque chose, wiigol ar mi okke ma fii no anndireɗaa, ar ƴawa son. Artiste ɓen e hoore mum doit salaade ɗum ɗon. Parce que a doit ka ƴawde concert, a alaa hen 100 francs, a yoɓay suudu maaɗa, a ñaama, a ɓornoto, a sooday conci ko wattoɗa, a yoɓay oto yaha. Pourquoi pas ɗum ɗon? Ɓe walla ɓe hay ko wiigol a puusay goɗɗo, puusa mo fii o heɓa goɗɗum. Ka. Kono donc, artiste ɓe wonɓe ɗo ɓen woni nouveau génération, ɓe doit finude seeɗa. Woni honɗum on finugol ɗon? Ta ɓe jaɓu ƴawgol concert, ɓe yoɓaaka hay mbu 5. Jooni a naatay studio, a naatay studio, a yoɓay ɗum ɗon. Ka, a waɗay clip, a yoɓay ɗum ɗon. Ɗi 9, 10, pourquoi pas kamɓe ɓe wata ɓe wallude ɓe heɓa goɗɗum. Ɓay ɓe wi ko wallugol ɓe haray. Yo, Wizkid. Anɗa anndi lan moƴƴa quoi. Ouais. Combien de mois mi watta studio? Hara mi hewtaani ka suudu. Ɗum ɗon no laaɓi, no yaa waawi waɗde lewru ara ɗo walla 2 mois, ɗum ɗon fof no anndi ɗum ɗon. C'est-à-dire, o appel maa ɗo touché lan quoi, parce que ko enen wondi. A faami? Et puis min mi yiɗataa wowlugol e problème ji wonɗi ka milieu ɗo ɗin quoi. A faami? Parce que comme ko mi innata ma kon, ɓe waɗde piiji ɗi anndanɗaa hoore ma, tôt ou tard arta e men. A faami? Genre, min ko mi mari, mi innata on, onon mafia bisi on. Hiɗen mari mission quoi. Mission on ko honɗum? Sansugol ko woni ɗo kon. Kono sansirten ɗum non. Organisen hoore men concert ji. Ɗa anndi goy no woowi ka. Voilà. Donc, merci pour l'appel. Wa, anndi ɗo fof weltike ɗo, mais c'est-à-dire Enzo, no woodi ɗo piihun gootun. Anndi hannde, enen piiye waawi organiser de sowgoy. Mais hoore ko organiser ten so, ɓe grand, ɗuma ménagère wonɓe ɗo wi'uɓe ko ménagère, tawi si ɓe faala arde, anndi ɓe arita kadi ni toon gratuit. Fof no anndi ɗum ɗo. Ɓe wiyete ɗo promotion, si mi waɗante promotion, a jonnay lan seeɗa, walla mi invité ma radio, a yoɓay lan seeɗa. Fof no anndi ɗum ɗo. Wizkid. Oui. Ko fii honno kamɓe ɓe yiɗaa arugol gratuitement, et puis hiɓe yiɗi kadi noddugol artiste ɓe ɓen gratuitement? Waaw, parce que ko artiste ɓe ɓen jaɓani ɓe ɗum ɗon. Anndi hannde no woodi artiste ɓe woɓɓe, no anndi hannde woni minimisude hoore maɓɓe, parce que si ɗa hooli golle maa ɗen. Ok. Asi. Anndi no woodi artiste ɓe woɓɓe goo, ko faalegol buzz. Ɓen faalaaɓe buzz non, ko ɓen woni addude hannde haa tawta artiste ɓe wonɓe arde ley ɓen ɓe waawataa heɓude hay fus, parce que ɓen ɗo ɓe jokkino buzz haa pare. A faami? Hannde min, so a wii lan ar mi jouer, mais hannde ko DJ Kaarejo organisé walla ko Grand Kaarejo organisé, mi ari mi joini ma sabu ɗum ɗo. Ɓay ko an ko fii yo yimɓe ɓe yiyan ɗum. Est-ce que ɗum ko honɗum nafi? Fus nafataa. Nafaa hay fuy ka. Kon artiste ɓen no doit finude, ɓe doit anndude ko honɗum ɓe faalaa. A faami? Ok. Réunion non juuti, mais fof no doit finude quoi, ko ɗum ɗo mi waawi wiide quoi. Problème alaa, merci beaucoup. Voilà, mi hiwrike communauté guinéen on fof, kala anndituɗo lan. E, mi hiwrike Diang Aissata Sy. Mi hiwrike AG Diallo, groupe Vivier, Faya Dem. Ah, Wizkid, Wizkid. Mi hiwrike fof, mi accaali hay gooto. Wizkid. Ok, merci beaucoup. Yaha. Nuyul ma mère Busy. Mais mère Busy mu ngi lay dégg sax, mu ngi fii nii di la déglu. Nee leen guddi guddi Sébikotane la, ginaar yi nañ wàcc. Waaw, ay noon, fof no habbi ma nii nii, mais jooɗi ko damal ɗo. Inchallah. Merci, bro. Ay ka. Ok, merci beaucoup, mon frère. Pour ça, min mi waaway innugol, parce que mi écouti seeɗa ko ɓee ɗoo ɗiɗo kala ko noddi ko woli kon. Mi, ko wo sifa ko ɗoo inni kon, artiste ɓe ɓen woni trop facile. Kamɓe woni minimisude hoore maɓɓe, kamɓe woni jippinde hoore maɓɓe. La majeure partie des artistes. Tu comprends? Parce que Ok. Ƴettu goɗɗo ko ligne. Ok. Allo, salamu aleykum. Allo, mun naa, allo. Allo? Allo, As. Allo, oui. Ça va? Ça va bien. Waaw, ñu ngi leen di ci émission bi quoi, ñu ngi leen di bëgg bu baax. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, na voix bi yéeg. Waaw, nel Elzo, boy Sebe la, Lil Faye. Elzo moo ngi nii. Yeah, Lil Faye for the world. No laawi. Dindil écouteur yi ñu mun laa dégg, s'il te plaît. Allo. Dindil écouteur, bu nekkee écouteur nga def, ñu mun laa dégg tranquillement. Waaw, baax na, baax na. Ñun yow rek la ñuy topp. Ah, ndeysaan. Laawi. Man na. Ah, Lil. Waaw, Elzo. Waaw, mais mooy kuule. Waaw, baay, ñu ngi lay jaajëfal, gars yi. Naka rhymes yi? Ndeysaan. Waaw, yow, waxal ak sa gars yi, waxal ak sa gars yi, ñu bàyyi affaire yi def quoi. Dëggantaan. Game bi daa war a yaatu de, surtout ma game pël bi, xam nga man olof laa, mooy loolu, xaw ma lu fay daw. Waaw, ñu ngi lay déglu, waxal rek, yaa fi moom. Waaw. Mais seen promoteur yi, war ngeen wax ak ñoom de. Vraiment, tamit ci dëgg. Waaw, li may dégg ñuy wax si ñoom quoi, baaxul, mooy loolu. D'accord, inchallah. Xam nga paasu Alpha. Allo. Ndeysaan. Sama rakk la. Ah, dina laal. Waaw, no laaɓi. Ah? Waaw, no laaɓi. Ay ga, min yimɓe ɓen welti ka nani Elzo, na wo. Ah. Changé business on. Ɓe anndaa e fus taw. Yeah, kontaan naa, petit. Ay ga. Min hol, haalno non aasi, innaamo, tawi promoteur ɓe ɓe ngaɗaani haa min huɓɓi. Te ɗum ɗo e game on, haray ɓe perdi nani. Eh, ne, kadi o heɓi huɓɓugol game on ne. Ah. Bon, nodde haala, parce que lan promoteur ɓe, ɓe monana. Elzo, kono etotoɗon organise on ɗum ɗo waawa changegol. Parce que an ko etiɗa yo moƴƴu wo si artiste ɓe goo jaɓaali. Jaɓaali. Est-ce que no waawi wonde? Bon, min, c'est-à-dire min e hoore am, ko objectif déterminé quoi. A faami? Annduɓe lan ɓen ko communauté. DJ ɓe buy no ɗo no anndi lan, nouvelle génération ɓe ɓen. A yaani ɓe noddata? Fii no ɓe noddata? A ɓe anndi, ɓe anndi lan anndi. Wona ko kon ñande événement Bio Events on. On événement mo 2 octobre. Merci. Elzo, mi yaali ma ton, te pourtant le har ɓe jokkondirno. Organise ɓe. 2 octobre, Voile d'Or. Aïssa, allo, assalamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ma ne, nan laa fay tàkk, maa ngi ñëw. Eh, ñu ngi lay jaajëfal. Voilà, ko kam kala. No laaɓi. Ma ne, sa xel na dal, Mohamed Mbaye la. Ndeysaan, naka mu? Waaw, siyaar naa la. Yaa ngi si jàmm? Tey dama tardé ba sentir ko. Mbaa du yaa fi wootoon keroog? Waaye dama yëngal ba sonn. Voilà, Mohamed Mbaye la. Léegi ñu demaat, léegi ñu tegaat sa image bi, inchallah. Waaye yow, tey kay man, tey kay, tey man maa moom télé bi tey. Xanaa kontaan nga? Waaw, maa la gën a bëgg. Ndeysaan. Waaw, bëgg, ana Elzo Busy? Moo ngi nii. Mais no laaɓi. Eh, na yëkkati voix bi. Na laaɓi. Voilà, noonu la fa demee nag. Bro, naka waar? Loolu code 3 la. Mais siyaar naa la, grand. Ñu ngi lay siyaar, bro. Mais xanaa si sa asi, waxu la sama yóbbante? Non, waxuma dara. Billaay, dama lay rëbb comme surprise laa ko bëgg a defal, yow tamit da ngaa teel a woote waay. Surprise laa ko bëgg a defal waay. Mbaa daa am lu xew fii lu ma yëgul? Non, my grand, mais my grand, my grand, gars, man, je te suis partout, barki Yàlla. Ndeysaan. Billaay, billaay, fii la ëppee. Non, man, xaw ma lan mooy problème bi, mais musuma adopté wu si maanaam affaire de pël, maanaam concert yeeg sa chanson yi, affaire yu mel noonu. Dëggantaan. Mais au fur et à mesure, ba ma amee ay gain bay toog ñoom fi rek. Xam nga premier concert, xam fa laa la gis. Waaw. Mooy artiste guinéen bu ki nekk au top niveau maintenant. Donc c'est Balde Sayfon. Sayfon Balde. Balde, ndeysaan. Exact, yow yàgg nga ma topp de. Waaw, yàgg na la topp de, ndax boobu bu defoon fii. Fekk yaa ngi sol gilet, je crois que gilet bu noir. Waaw, waaw. Voilà, gars yi, depuis boobu ba léegi laa la topp, wallahi. Moo ngi nii kon. Ndeysaan. Ma lay suivre partout nag. Ndeysaan. Mais yéen, xanaa est-ce que xam nga ne ay jeunes talent ngeen yéen? Mbaadu. Yéen game bi yéen a ko téye seen loxo te yëgoo leen ko. Amin waay, amin. Maa ngi dégg benn gars di wax si suuf naan affaire de rapport yi dañu war a fay wala nangam sangam. Lu mu wax lu leer la. Leer nag. Te incha Allah day am. Incha Allah. Parce que xam lu tax? Yéen soxla woon communauté, communauté moo leen soxla instant yii nii. Dëggantaan. Ay boy ndaw yu pare ngeen yéen fi mu nekk nii, nii, nii. Dëggantaan, respect. Mais quand même, wala xam nga lan laa commencé saboter benn affaire, bu commencé saboter si affaire yi. Mooy à côté, nga baal ma nag, si sama sista Asi, si côté DJ, yow animatrice nga. Non, grave, demal rek. Du dara. Voilà, ce côté DJ quoi. Moi, je pense que les DJ croyaient que ñoom ñooy gën a star si kaw rappeur yi, tu vois. Mais man, ma jël côté niveau Sénégal, mënoo ko, sañoo ko fii. Fii artiste, comment dire ko, DJ sañul imposer ci kaw artiste parce que artiste mooy bossam. Loolu da leer. Loolu il faut que ñu dégg ko, la c'est clair. Artiste mooy boss DJ. Parce que tey artiste bu woyul DJ du tëgg. Laaj ko lu muy tëgg. Comprendre ngeen? Kon affaire ni nga jël au niveau quoi. Mais dernière minute keroog ba ma wootee ba coupé. Maa ngi doon dégg benn waay di wax, xam nga rek, je vais pas le répondre, mais quand même mën naa expliquer lu mel lu ndaw quoi. Allez, ñu ngi lay déglu. Xaw ma ko nag. Mais na xam benn affaire. Gis nga, nit si biir communauté, nga am rapport, da nga war a jàppee ni France nu mu yëkkatee heure. Yow boo ko mënul yëkkati, bul wax ci moom dara. Parce que life bi moo demee noonu. Xam nga? Kon tey ñun ñoo war a jàppalante suñu biir pour dem. Ah ouais. Man nag, Enzo Bis, je suis fan de. Yow, fii la ëppee, bro. Man dinaa fexe tout. Xam nga na lay def nag, da ngay am sama numéro wala ma am sa numéro. Non, dama koy jël balaa ma fi quitté. Voilà, man ak yow war nañ mën a déggoo lu bëri. Yow grand, foo ñu Numéro boobu numéro WhatsApp la, après da nga ciy, da ñuy bàyyil benn message, dañuy jël sa numéro, incha Allah, dégg nga. Amul benn problème. Foo ma invité la nga ñëw. Dinaa, yow sama xamante ak yow doo ko rëccu. Incha Allah, bro. Incha Allah. Merci beaucoup, jaajëf. Kontaan. Non, j'ai beaucoup d'amis aussi. Carrément. Des grands frères aussi qui vivent hip-hop comme toi. Carrément. Donc, mon ami, wax ko dëgg nga nag, mais wax ko dëgg nag, boo gis, xam nga rek, xam nga dëgg dafa metti. Dafa metti moom. Te jàppal ne da ngay wét parce que sa nitu dëgg nga. Affaire bi nag, li nga nekk si rap bi nag, yaa xam. Dëggantaan. Xam naa côté, benn côté day jeng, man xam naa li ci hip hop. Parfois gars yi dañuy andi plaignant suuf, xam nga, di la traité lu ne, wax si yow lu ne. Mais xoolal bro, affaire bi moo laaj loolu, sacrifice la laaj. Dëggantaan. Nani ah? Kon sois pas découragé si dara. Merci bro. Merci beaucoup. Merci bro. Waaw. Keroog ba ma la waxee émission bi, xam nga damaa brûlé. Sa siste boobu toog si wet bi, nu mu tudd sax? Ternel. Ternel, bëggee wu ma ko dara. Nuyu ma ko. C'est que moom nag jàngal naa ko wolof ba sonn, waaye mooy loolu noonu. Français la may làkkal, wala parfois anglais, wala parfois ay chinois, seen chinois yi noonu. Naka dal, nekk français maçon, naka dal? Naka dal? Waaw, comment télévision? Ça va très bien. Ay, siste, bëgg naa ko de, ah. Eh, jaajëf, kontaan nañu bu baax. Ok, cant ak gërëm ñeel na leen. Gros bisous à toi, merci beaucoup. Et loolu ko trois la, jërëjëf. Giɗo, aɗa nan ɗon image ko noddunoo ɗon. Ko grand Sellu ko min yewtunoo ɗon rapidement, mais waawa feƴƴude ɗon. Parce que yimɓe ɓen. Waleykum salam. Eh, sister Asileyam. Naam, ko kala? Eh, siyaar naa la, naka la? Maa ngi delloo ziar bu baax, tur bi ak foo ñuy wootee? Oui, ban message nga war a jox gars yi, maanaam ci thème bi bu ñu wax nii? Waaw, man Mohamed Mbaye la tudd, Mohamed Mbaye. Mohamed Mbaye, ok. Ñu lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup, waaw. Non, mais dama bëggoon waxtaan tuuti, tuuti ci benn kàddu quoi. Allez, vas-y. Vraiment, émission bi maa ngi ci rafetlu de tout. Merci beaucoup. Te maa ngi bëgg ñu toog foofu ñoom bu baax. Voilà, ñu ngi delloo ziar ñoom tamit. Voilà, di la wax ni man olof laa sax, mais xam nga damay fréquenter ak ay pël yu bëri, tu vois. Dëgg la, dëgg la, c'est vrai. Vraiment, ay borom baax nañ nag, sama gars yooyu. Ndeysaan. Ñoom Xaza, ñoom gars yooyu, samay gars lañ. Ndeysaan, yow tamit kenn gënu la, billaay wallaay. Waaw, vraiment, xam nga ay borom baax lañ rek. Te Sénégalais Guinée moom benn la quoi. Benn la de, wax dëgg fa neex Yàlla. Waaw, vraiment, damaa gis ay image yu rafet si rap pël guinéen bi quoi. Waaw, merci. Ay, kontaan naa. Ma koy rafetlu bu baax. Te di leen wax ne, xoola. Daa am lu ma jaaxal quoi, vraiment. Allez, lan la, muy lan? Parce que gis naa grand yëpp ñu ngi rap. Mais kenn rawu booy yu ndaw yi. Dëgg la. Te kaay ma wax la dara nag. Suivre naa benn rapport si rapport yi. Xaw ma daal, Busy Enzo, Busy Enzo xaw ma. Enzo Busy. Voilà, exactement, Enzo Busy. Enzo Busy nag du morom gars yi, loolu moom mun naa ko, mun naa loolu wax fii. Waaw, déglu Santa. Allez, vas-y. Xoolal yow. Vraiment, kooku mën rap la, bilaay. Te moom moo woy mbuudi mbuudi. Yow, loolu foo ko teg ba nga ne Enzo Busy dafa mun a rap? Ma ne moom moo woy du mbuudi. Voilà, mooy waajooju, booy bu dafa mën lu muy def, wallaahi. Yow léegi. Yàlla rek ma tax ma yow, musuma intégré ci musique guinéen, musuma intégré, mais xale boobu, bilaay wala taala, gis nga boo la ko jàppalee. Damay gis lu bëri, wallaahi, damay gis lu bëri ci kaw, parce que xale bi dafa mën flow, mën a rap. Ndeysaan. Ba pare mu am style bu rafet. Bilaay wala taala. Dëgg la. Te je vois que moom problème mu nekkee, li ko xam bëriwul aussi. Waaw. Te billaay walaay da ngeen denc lu rëy di ko nëbb si suuf te xamoon lu mu toll si yéen. Ndeysaan. Léegi léegi xam nga moom bu njëkk bi maa ngi doon déglu ñu naan ba ma xoolee artiste moom danoon rap, danoon rap rabu sénégalais, n'est-ce pas? Mais au fur et à mesure gi nangu ngeen ko si ñun. Ba pare yéen ñoo leen ko intégré, billaay xale bi non man dama yéemu quoi. Ndeysaan. Est-ce que Mais yéen xam nga. Xam nga Te du moom kese, du moom kese, am na yeneen artistes yu rëy ci biir ñu ngi si suuf. Ok, c'est vrai. Parce que maa ngi dégg seen sound. Merci. Every day wallaay. Ndeysaan, dëgg la. Vraiment jàppale leen ko, billaay jàppale leen ko. Inch'Allah dina ñëw, inch'Allah dañ koy jàppale, dañuy def lépp. Man de si sama côté lu ma mënta def ci moom dinaa ko def, te xam naa itamit Guinéen yi inch'Allah dañuy jóg ci moom. Ni mbokk lañ vraiment, sama mbokk lañ. Ay borom baax lañu vraiment. Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Séri Coco. Waaw, yéen ñu ngi dégg si sa asi, maa ngi dégg vraiment si li nga teg vraiment, man Jama TV moom toujours ma maa ngi moom. Ndeysaan. Allo, salaamaaleykum. Aleykum salam. On jaaraama, naalaa ton. Ene, émission ko honno innetee? Hiɗon nodda men honto taw, ko honno innete ɗon? Miɗo nodda on depuis Ouagadougou. Awa, awa. Émission on ko Folie Musicale. Ah, Folie Musicale. Min avant miɗo noddude ko émission Jeere Leele mi innitiri mo quoi. Président Sellou, portante plainte. Ko Jeere Leele koy kadi, ay ko Jeere Leele ko ɗum haɗi maɓɓe tuuba. Ko ɗum émission Jeere Leele. Ah, no wayi toon? Jam tun, alhamdulillah. Ɗon bungude? Seeɗa, seeɗa. Oh, émission no welde ka. Merci. No welde. Kono wawata mi wi'ude si no welde e si alaa welde. Oh, mi tawi mi noddu mbay on alaa ataya ko yare, wonaa jus, wonaa pizza. Ɗo aji ɗi. Mila wiɗa ñaŋay ko ɗum ɗon addanno meɗen, mi uddita bafangal, mi récupéré. Eyi, meɗen. Ko Enzo Busy. Enzo Busy. Ko rappeur jongo en non, ko hooreejo Dakar on non. On rappeur jo mbaɗo on ko soro e natal on, kono ka entilan soro on fusa e hoore makko nde. Ko fiye non ena ma soro, fiye on ɗum? Ko parce que comme soro makko. Ne, aw fiye on non Enzo Busy goɗɗo yiyata mo. Ah, goɗɗo yiyata mo? Hombo yetuma a yeka maɓɓe ronkuɗa mo yiide? Hombo yetuma wala ka yiyeede? Parce que yimɓe ɓe no landaade. Non. Yaw Tingeji ndaara sa yiyata mo. Fotta e makko hara mo wakki peeluwal. Merci, Prési Sellou. Wonirde voilà, parce que bon, wonɓe wadde ɗo, ko wonɓe ko Facebook ɗo, mi weltanike o moƴƴe Ummu. A hawta e goɗɗo o bonna ma innde. Nde. A hawta e goɗɗo ɗo yo townude ma ko yo jippine. Enzo Busy, mi arta ko ɗi vidéo ji ɗo, ɗi yiɗa ɗo. Ko no marɗa ko wiya? Parce que a heɗani kadi hoore ma ko vidéo ji, voilà. Ɗi mi wanno o semaine passe non ɗo. Vas-y, Enzo. Allo, assalamu alaikum. Allo, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na ngeen def? Ñu ngi fii. Yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulillah, tur bi ak fooy woote? Man maa ngi woote Wakam. Tur bi? Maa ngi leb tur bi bu baax a baax. Merci beaucoup, du dara. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp. Ñu ngi delloo ziar, sëñ bi. Di nuyu sama invité boobu di Enzo Busy. Ndeysaan, mu ngi lay jaajëfal. Di ko encourager bu baax a baax a baax. Ndeysaan. Di féliciter aussi nouvelle génération yi di yëg yëpp. Ndaxte musique moom, je pense que liggéey, am fulla, fayda, moo lay yóbbu si yenn niveau yi. Donc maa ngi koy encourager bu baax, man nag donc maa ngi koy suivre bu baax. D'accord, Amadou Badiane. Yow da nga garaaw quoi. Ñu ngi lay, bon, kono no marɗa, parce que nani Enzo en tant que nouvelle génération, kono woni organisé de, kono woni noddude artiste ɓe ɓen, itta ɓe Lagine, adda ɓe ɗo. Hannde si Enzo jooɗike ɗo, noddi woni ɗon waɗde mo jaajëfal. Mi annda si tawi wonde mo hara na juste ko image ɗo quoi. Non, non, Enzo kanko mo anndi mi lan marno événement, himo tawano ko événement ton. Kono bonni on événement ɗo, kono anniluno mo haɗi. Donc mo anndi tigi on événement, il était un palier, man hoore ma ko invité ji njano nun. Mais gonga wala fof ɓen, Nit moom da ngay bëgg a def lii rek, mais Yàlla xam lu muy def. Donc woniri nokku goo kadi. Mais encourage ko mo tun, inde ko ɓeydu golle ɗen. Kadi so o golli tun, o yiyay résultat. So ɓeydi déjà golle. Ko golle ko woni waɗde kon tawata hara no manki, ko ɗum haɗi o assista e concert ji ɗin, ka ko problème honno? Non, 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 j'ai pas dit ça. Anndi, addooɓe artiste ɓen, menen addooɓe artiste ɓen, ko choix amen ndaarata. Ok. Donc, min, je pense que ko deux ou trois fois mi waɗi mo écouter. Automatiquement, je dis, ah, oɗo, il faut tawe événement ngal o. Après, chargé ɗo on ɗon programme, ɓe yewtidi e makko haa ɓe faamondiri. O tawa e événement o, mais ɓay hari laataaki. Donc, Guinéen ɓe waawaani waɗugol mo découvrir nde ñande. Mais je lui promets une chose, Inchallah, les événements à venir, haray yo ɗaɓɓu paɗe kendeeje, o watto. Ɗen ɗo mi anndaa si naa min ɗaɓɓata ɗe, parce que ko gila ɗon min kadi lat ɗon. Awa gasi, inchallah. Ɗan anndi ɗo ɗum haray kadi piiji kadi kesi bus o golli ɗo e ɗum, inchallah. Inchallah. Merci beaucoup, Amadou. En tout cas, bonne chance à lui, bonne chance aussi à nouvelle génération o fof. Du courage. Ok, bro, merci. On kadi on ko Tenel. Ternel. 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 Ternel, oui. Ternel, hiɗa e jam? Jam tun, alhamdulillahi, an goy? Oui, Ternel, bientôt no wona an kadi chanteuse goy, parce que non. Awa. Mi alano mo goy. Tu as le style, quoi, en fait. Tu as le look. Merci beaucoup, merci vraiment. Allez, merci à vous. Merci, Amadou Badiane. Merci Amadou Badiane. Nouvelle génération ko kamɓe ɗo woni e organisude ɗo, parce que fuɗɗore makko himo tawa e ɓe promoteur ɓe ɓe tawata vraiment ɓe adda yimɓe, ɓe acci artiste ɓe ɓen ɗo. Mais bon, en tagi vidéo ji ɗin. Mi anndaa en tant que Bon, Asi, avant miɗo arde on question ma ɗon, grand Amadou Badiane, Milan, comment je vais dire ça? Maa ngi kontaan ci yow quoi. Ɗa welti e makko. Ɗa welti e ko woni waɗde kon. Je vois que c'est un grand qui a, par exemple, envie de faire. Tu vois. Des fois non hiɗa heɓa envie. Yiida e yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, sikka hiɓe mari envie. Wa envie mo marɗa. Wa envie mo marɗa on. Hara le naa ɗum. Hara kamɓe ko ɓe wonani ɗon ko fii poste maɓɓe ɗin. Maanaam intérêt maɓɓe on. Je dirais pas intérêt parce que sa wii intérêt, haray no signifie piiji buy quoi. Mais vrai sens du terme on ko jiifa maɓɓe ɓe jokkirta mo quoi. Est-ce que ɗum ɗo c'est normal non? Est-ce que golle no dogay ɗum ɗo Elzo? Je viens lan arde e ɗum ɗon Asi. Grand Amadou Badiane ko organisé au premier concert makko o inno adday ɗo Amsi Crazy. O nodduno men pratiquement menen tous les artistes men jooɗi autour d'un table. Un bon initiative. Fii honɗum mi inni ɗum non? C'est-à-dire menen artiste ɓe wonɓe ɗo ɓen, o aru o tawi men, meɗen jokkondiri e DJ ɓe kadi arɓe tawɓe DJ ɓe wo goo. C'est-à-dire an Asi ɗa tawi ɗo DJ ɓe. Min Enzo, miɗo tawi ɗo DJ ɓe. Mi gollidi e DJ ɓe. A faami? Kanko mo golludude e ɓen DJ ɓe. DJ ɓen, c'était pas, comment je vais dire ça? Na ennemi ɓe an quoi. A faami? Mi joganaaki ɓe hay fus. Mais ɓe waɗde piiji ɗi anndanɗaa hoore ma, ka milieu ɗo, bonnay piiji buy. C'est-à-dire, c'est pas parce que Enzo, onon ɗiɗo on gollata, hiɗa bloka mo e piiji goo no ton. Ɗa waawno fankude e ɗum ɗo quoi, kono mi wata hypocrisie yaagal. Mi wowlay. A wata triste quoi. C'est-à-dire, excusez du terme. Y a pas de souci. Grand Amadou Badiane ko noddi on fii on concert quoi. O nodduno DJ jo goo, DJ jo on contacte mi. Expliquani lan. Moi, bro, moi je travaille pas comme ça. Walla non. Ok, ƴetten mo. Excusez-moi. Mon grand. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, Big Boss. Ɓe jam? Ouais, ça va, alhamdulillah. Salut tout le monde, là. Merci. Ala, mi woni Defo, Elzo. Yo, my nigga, what's up? Kono, s'il vous plaît, oya, ono, troisième jom, kono de. Ini tun joni Rasta, parce que mi ronki yo terden. Terden. Ini Rasta. Ah, Rasta Uma. Merci, Rasta. Ah, ala, je salue tout le monde, là. Depuis le début, j'écoutais l'émission. Bon, je voulais juste féliciter Elzo parce que c'est un petit que je connais depuis le début. Yeah, carrément. Il y a beaucoup de respect. Hannde jamaa o, neɗɗo so ɗa mari respect, mais sa wona e goonga, ils vont pas avoir le respect, quoi. Ah, c'est quelqu'un que je respecte beaucoup et qui me respecte aussi, tu vois. Mais bon, min mi artanay mo tun seeɗa, tu sais, Ok. Artiste o. Artiste o, en ce moment, tawi koye promoteur ɓe ɓen basi ɗa, ay sella musique, quoi. Moi, je vais dire, les promoteurs, c'est des commerçants. Ah ouais. Tu vois? Hannde, kamɓe, comme ko ɓen ɗinata ko, so ɓe ittoyi artiste o Guinée, ɓe addi ɗo. E nder 100% promoteur ɓen fof, ko gasa ko gooto maa ɗiɗo e maɓɓe yiyata no wattana heen e artiste wonɓe ɗo ɓen, quoi. Tu vois? Jooni noon, so a anndii si kadi ɗin piiji ɗon, il faut ko an doit gollude. Fii ittugol ɗin piiji ɗon, quoi. Et deuxièmement, mi nanii mo en na depuis ɗum o heɓaali manager. Ɗum noon kadi ko erreur fondamentale e artiste, quoi. La façon qu'il a créé son groupe là, groupe makko on, yeru wonooɓe ɓaawo makko ɓen. Hannde, mo hay suɓaade ɗon gooto, parce que y a des structures qui fait des formations pour les artistes et pour les managers ici. Mana ya wi'u ko haa manager professionnel ara tawa ma si waawa gollude quoi. Hay yeruɓe, sa ɓe suɓiɗaa ɓe won takko ma ɗon, ça veut dire que yimɓe a anndi carrément ɓe woni capable goɗɗum quoi, parce que a ɓannaaɓe takko ma fii mbiidu ɗum quoi, tu vois. A doit ƴettude ɗon hay so gooto, naɓaama formation management. Peut-être lui, il va te pousser sur d'autres trucs, quoi. Nani goɗɗo kadi nane noddi ini no artiste, ɓe nodda artiste ɓe ɗo, ɓe na ko 200 jota, ko 300 jota, tout ça c'est du blabla. Un artiste doit avoir une bonne manager. D'abord, artiste, si a yewti niveau goo, a doit ka négocier des contrats ma. Là où tu dois jouer, ko kono jouirta, ko non condition ji ɗin. On artiste, d'abord, tant que ka won négocier ɗum entre ma e promoteur ɓe, promoteur de goto respecte ta. Donc, manager on doit négocier ɗum ɗo. Et puis, hay promoteur jo hannde, hay si inni ko paasi jonnatama. Ɓacce kadi contrat verbal. Kaari wooli, mi wooli ko wo, non, non, non. Hay so 100 francs jontama, waɗe kaydi. An kay janngo so jonnama 100 francs, ngon wonde kaydi ɗi no waali. Mais hannde magada sini o kese ɗo, jooni 100 000. Janngo sen daroyke ɗa, min nami hande mi wola ɗum. Ko preuve on ɗum arɗa, min nami jonde 100 000. A faami? Tout ça, ça fait partie du truc. Et puis, hannde, wano, comme ko Elzo wi kon, il venait pour changer le truc. Hannde ko golle ma ɗen kadi. Hannde kadi, min ko min ma kon promoteur, c'est des commerçants. Tant que ɓe yaali goɗɗum e ma, fof waɗi coow, haa ɓe yii piiwu nga, ɓe togata ɓaawo ma. Je donne un exemple. Typhon a fait combien d'années sans faire de concert? Il a fait beaucoup d'années sans faire de concert. Watta concert, gooto invitata mo, goɗɗo, mais no golle ɗe woni yaarde, yaarde, no yaarde, no yaarde, no. Ŋa fof confirme, wawi kala ngon ɗo. Promoteur o fof ni rêve mum o fof ko ɓendagol Typhon. Parce que o golli haa o confirme hoore makko. Kanko e, et puis, avec son équipe makko ɓe, wona Elzo no fuɗɗori ni équipe mo on hannde. E Typhon ko non fuɗɗori kanko équipe makko. Haa fewndo hannde ko ƴawi ɗo. Toujours il est dans le, kanko e on équipe mo fuɗɗoduno, comme no Elzo fuɗɗori ni. Haa fewndo hannde kanko on équipe ɗon wondi. O ɗoytaali gooto, o changeali gooto. No gasa woɓɓe arto ɓeyto e ɓen ɗon. Parce que ɓen ɗon carrément ko ɓen ɗon formi pilier o, ŋa hewti hannde quoi, tu vois. C'est ça qui est important e artiste. Wonande wonɓe takko ma ɓen, essaye ndaara no ɓen ɗon formoro. Parce que souvent, parce que Allah waɗa waɗi no côté sénégalais ɓen kadi. Kamɓe mari maison culture ji ɗo, ɗi forma e management. Ndaara petit mum ton wonɗo ka nder staff ma ton. Mo waɗa naɓude o. Waɗa on formation. So waɗi on formation, haa ndu woni ko hakkille makko. T'as pas besoin ƴettoygol goɗɗo to warata ɓanna takko ma. Parce que oɗo tawi ɗande ɗo waawi laɓitude quoi. Tu vois? Ko ɗin piiji ɗon ɗa no évoluera ɗin côté ji ɗon. Côté musical, hannde sa yimi ko wiɗa ko a nodday ɗo, a waɗay ɗo son. Jama o noon négocier, son o no laɓa bro, ni e ni e ni, mais feccata ɗo. Deuxièmement, il faut être, wona ka digital ji fof kadi. Parce que artiste hannde, si a fuɗɗi cartonde ko fanɗi o, ta habba promoteur hannde kadi. Hannde Facebook ɗo, Twitter no ɗo, WhatsApp no ɗo, piiji ɗin fof no ɗo, annda hoore ma, cellule de communication ɗo ata communiqué œuvre ji ma ɗi. E ko wata kadi waɗde ɓa mbuuɗi ɓuri ko promoteur ji jonnata ma. Est-ce que a faami? Hannde sa yaltini single ma gooto o marchi, tu peux gagner de l'argent plus que ko promoteur ji notta ma ɗo ɓama 100 000, 200 000. Hannde si YouTube ma no monétise, Facebook ma no monétise, TikTok ma no monétise, frère. Sa heɓi challenge ko fanɗi o, biiji ko fanɗi o, ɗum ɗon sa récolté ɗum ɗo ɓuri ko promoteur jo ɗayanta ma ɗa janngo ena yaade wanna ma ɗum ɗon. Vraiment, il y a des artistes wonɓe carton de international. Ko rarement yiyata ɓe joua concert. Ah ouais, magata. Mais hara souvent, biiji maɓɓe ɗi no marsude parce que réseaux sociaux on, jonde ɓe mbuuɗi ko ɗin e mbuuɗi ɗo ɓuri ƴedde ɓe watta ka musique. Parce que aujourd'hui ta gooto ɗayne mbuuɗi, musique yahata ɓaawo mbuuɗi. Waawa yimude ɓuri Michael Jackson. Sa alaa financement e seeɗa, e équipe wonɗo solide. A yima yaa manda, mais tu vois rien. Wawata yaade. Merci beaucoup. Min juste ko mi encourage ata peccum ko, il faut toujours ka focaliser ɗa ɗo focalise. Mais ko mi conseil tan ma essayer de former ton équipe. Équipe mo forme ɗa on, ko an ƴetti ɓen ɗo, suɓi ɓen ɗo, annda carrément a waawi yaade e maɓɓe. Forme ɓen ɗon côté management, côté digue, tout, tout, tout. Il faut avoir une bonne équipe autour de toi. Hara ɓen ɗon fof ko a moƴƴini ɓe. An Elzo, parce que ça veut dire ko Elzo Flow, Elzo ɗon, autant pour moi, ko an moƴƴini ɓen ɗon. Hara ko an formi ɓen ɗon, ŋa kamɓe kadi ɓe waawma jogaade wonda ma piiji goo. Mais un artiste, tant que kala ɗum anndi no mari accès ma an artiste on. An nane ngo wollo quelque chose qui est très important. On te voit rarement dans des concerts, ma dans des, artiste ko non doit waade. Ɓayna en la rarité e feeɗi valeur. Hannde neɗɗo sa waɗi rare ka game, ñande goɗɗo yi'u ma ara, "E, on to wonnoɗaa, ko on ñollu wonnoɗaa." Mais foti wara golle ma ɗen wonnata ma carrément, ɓe yaltinde piiji, ɓe yiide carrément golle ɗe no waɗde. Mais en personnellement, ɓe ɗo ka moyde, ɓe yiida e ɓe staff ma, ɓe yiida. Tu vois? Aray ko juste remercier golle on et puis ndaara ka émission o, franchement. Miɗo yiɗi kadi Asi e son équipe évolue peu à peu. Piiji ɗin ko non doit ɗen quoi. Ara Elzo, je fais un big up. Yeah, merci, bro. Laawol ngol jokkuɗaa ɗo wata tippo. Sa ɗum ma ɗo ɗa décourage ɗo, continue non ko wonɗaa ɗo. Ñande, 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 ñande. Janngo, janngo yoɓay quoi. Inchallah. En tout cas, dal mo arde. Na moƴƴinde sonji ɗin vite fait ɗi yalte. Bon. Préparé. Asi. Oui. A posé nanen question quoi. Mais avant mi gayntade ɗum non, parce que c'est important pour moi quoi. Ok, oui. Grand Magada ɗo, ko grand jo amen quoi. C'est quelqu'un que je respecte. O woli ko laba quoi. A faami. Mais min nani, mi ala manager. So yetti ka yewtere nden quoi. Min mi heɓani woni manager digne de son nom. Ko ɗum mi wi. Lan mari manager. Min sa contacti lan, mi meeɗa jouer concert aɗa ara en direct. Pratiquement o yiyat fof mo nodduɗa ɗo. Par exemple, j'ai beaucoup d'autres, c'est-à-dire communauté on lan andidiri e buy. A faami? Sa faalama lan contactude min, ɗa andi ka rewata, walla lan andi ɓe mi rewnata ma e mum, ɗum na secret ji ɗi mi wolta ɗo, ɗo sama méthode la man. A faami? Faale, ko mi faala ko non ko heɓugol manager digne de son nom. Si o wii kadi, par exemple, côté ƴettugol goɗɗo ka timman, o yaha jannga management, c'est parce que o fréquentani Busy quoi. Busy no woodi des gens ɓe anndanɗa hoore ma, Busy c'est no mélange. Il y a des étudiants, tu vois, il y a des blowmen. Kala ko faalɗa no nder ton. A faami? Busy ko famille quoi. C'est-à-dire ko groupe de personnes. Sébikotane, Diamniadio, Rio, KM, Grand Yoff. C'est que ɗum no ko famille, ko suudu quoi. Famille Busy. A faami? No woodi ɓen, c'est-à-dire min, lan andi no mi feƴƴinira communication an on quoi. Si mi heɓuno par exemple manager mo anndanɗa hoore ma, hara na heɓugol tun kadi manager. Parce que kadi managugol artiste jo, e doit mo andude. C'est lui apporter. Na ɗuytangol mo. Est-ce que Elzo manager ko nda ɗaɓɓude ko na fii kon tigi dépense ma hara o ƴettete? Non, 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 non. C'est-à-dire management no woodi ɗiɗi, no woodi gestionnaire de carrière, no woodi manager en personne. Ok. Min si mi heɓay hannde ko mi faalete ko gestionnaire de carrière. Hara ko gestionnaire de carrière. Hara ko, c'est-à-dire ko encadroowo lan. Piiji goo no ton. Mi charge ta ko e mum. Ko télé wonɗen quoi, mi yiɗa haalugol fof. Contrat ji ari yayan ɗi refuli. Parce que mi ala manager digne de son nom. Yat fu nodduɗo no nanen on kanko mo andi. C'est-à-dire objectif an, sa yi min ni lan faala naɓude game on loin d'ici, hilan andi. Mi wowlani fii wowlugol tun. On groupe mo wiyata ɗon, par exemple, former des DJ. Nder Busy, hari no mari DJ. Hannde on DJ jo. Ɓurɗo mo waawde animugol ɗo hannde a kontay? Alaa. Min nay sa pratiquement alaa. Hombo? DJ Mout. DJ Mout, c'est un élément Busy. C'est-à-dire, c'est comme un frère, quoi. Sa ndaari concert Sayfono, kanko joinimmi. Ndaaro vidéo concert ji an ɗin fof. Si mi presti, a taway, par exemple, ɗum ɗo ko gollaa ɗum, quoi. Wonaa aru ɗum, par exemple, waɗugol fii waɗugol tun. Yo fiyo non haa jooni on alaa yaadude an e DJ Mout. C'est quoi le problème? Bon, anndi, abo mi termina ɗa, quoi. Lan faalaa manager. Haala c'est digne de son nom. Min nan non mi alaa manager parce que mi dullanaa ɓe, mi wondi ɓe. Ko fii non woɓɓe posira candidat? Voilà. A pose. La metti non golludude moƴƴa non. Parce que woɓɓe innete ɗa bungi, est-ce que Non, na bungugol quoi. Na fii bungugol quoi. C'est-à-dire ko yaata o ko laaɓal. C'est-à-dire professionnalisme on ɓuri lan min. Je réfléchis trop. C'est normal. A faami, min mi waɗay réflexe. Piiji goo na sa sonjay lan min e hoore an quoi. Hara wonaa non, parce que mi faalete comme ko min numa nanen ko, c'est wondi. No mi considérata ma non, considéra lan non quoi. Fii honno non ɓayɗa faala, parce que no woodi ko mi C'est-à-dire mi aray ko wonɗa wiide on. C'est-à-dire a wii min e Mout mi welda. Fof no ndaarde quoi. Min e Mout, récemment ko waɗi ɗo mix o envoyé ni lan. Lien o, mi naati mi commenti. Woni non lien ji comme avant, no wonirno non alaa. Parce que il m'a fait de ces choses ɗe anndanɗaa hoore ma. Min mi sikkaano kanko waɗay lan. Parce que je t'ai dit, c'est comme un frère. Si waɗi lan kanko muusay lan. An sa waɗi lan no ronka lan peut-être muusugol haa ton. Kono kanko si waɗi lan muusay lan. Min mi waali e suudu Mout. Mout wonaa n'importe qui ka communauté ɗo quoi. E an min. Si la wolde e fii ɗum, c'est-à-dire, mooy loolu daal. Yaa ngi comprendre? O waɗi lan, muusi lan. Si tawno ko min tun o waɗno, grawul. Mais daf ma ko def publiquement. Waɗu fop hi. E dow scène. Ko honɗum? Naane nga posé question fii 2 octobre. Voile d'Or. Ɓe organise, par exemple, on mo organise ɗon no, comment je vais dire, Passion 224. Passion 224, oui. Une initiative très cool. Fuɗɗo début on. Waaw. Min har la mari estime groupe on quoi. Parce que min si mi yii moƴƴoɓere faalaande waɗde goɗɗum, mi yaada e maɓɓe. Mi nodda groupe an on, min accompagne affaire on. Parce que comme ko mi nata ma amour du milieu quoi. Ɓe organise, ɓe nuli goɗɗo yo contact an. On contact ɗo lan ɗon. Min himo andi lan parce que kanko e géruno page an on. Kombo. Bio. C'est-à-dire yewtay woni quoi. Sa yila woola, sa yila woola fii ɗum non. Parce que woodi ko suumi image an on seeɗa quoi. Seeɗa. Ok. C'est-à-dire woɓɓe pointi lan du doigt quoi. Oui. Bio. Bio ɓe nuli an. Bio noddimmi. Déjà min, parce que mi heɓuno ɗo accident, mi perdi téléphone an, j'ai perdu tous mes comptes. E Bio e Mout géruno page an on. Par la suite, ko mi arti e affaire on, mi landi ɓe ɓeyi lan. Hannde kay ɓe jogitaaki page on, mi perdiri non page on quoi. Affaire on. C'est-à-dire, ko golle quoi, no ara. Mi accepti. Mi perdi numéro makko, o noddi lan. Allo, Enzo, min mo oui, Bio. La a, min organise ɗo goɗɗum. Et puis, hiɗa mari talent quoi. Hiɗa waɗde goɗɗum. A faami? Min faala ya tawe affaire o. Min ɗum ko initiative laɓaaɗo. Étant un jeune rappeur, jannuɗo Grand Yoff, ko mi neeɓuɗo waɗde cypher. Yera annduɓe Grand Yoff ɓen quoi. Min no laɓa. Jooni non, gañiiɗo ko honɗum o heɓata? Mi yaata e ko mi yaata ni tun. Lan faala, par exemple, si mi naati e goɗɗum, ittay lan ɗo, naɓa lan ɗo. Ah, naɓa ma yeeso, yeeso, ko non normalement. A faami? Yes. On lan lii ak lii ak lii ak lii. Ne ko, ah, ma ne ko loolu cool na. Lii ak lii ak lii, ko cela veut dire ko honɗum e honɗum? C'est-à-dire, je me rappelle pas beaucoup. Mais en tout cas, ɓe accompagnete projet ma, mi annda c'est mixtape, truc du genre quoi. Étant min ka studio an, ka mi woni ɗo lan gollude mixtape an, déjà o pari, kono o yaltaani taw. Mais au fond, j'avais pas besoin de ça. Accompagnugol lan fii mixtape. Non, non, parce que min lan anndi mi golli fii ɗum non. A faami? Min mo, ok, jooni ɗo e mi acceptande mo quoi. Quoi que ce soit, accu mi yewtida e équipe an on. Ari ko Magada o woli nanen ɗon. Parce que ko min ɓe contacté direct. Wonaa non Bio, naa n'importe qui kadi ka milieu de. Bio daf ma xam. Dañu liggéey. Yor na sama numéro quoi, mo jogii numéro an. O noddi lan. Min mo abba mi contacté équipe an on. Raccroché. Au fait, avant o raccrochude, je m'excuse, min yo contact an telen 20 heures yooyu noonu quoi. Haɗa mi yewdi équipe an on. A faami? O kuppi. 20 heures, o envoyé lan flyers ji Ceer Den Salen. C'est-à-dire quelque chose de sabotage comme ça quoi. Wonno no ɓen ɗon, ɓa ɓe invitama, ɓe accepti. C'est-à-dire, o envoyé lan, mi accepti. Mi aimi, mi ko, nice. Ɗum ɗon min la waawi waɗde dékku ɗum ɗon quoi. Je suis plus fort que ça. Après, ɗum ɗon tun yonaani quoi. Min ko après wayi Yaya événement on ɓattike. Yaya déplacé ari ka amen. DJ Yaya. DJ Yaya. Woni Enzo, lan moo tax bokkoo ci affaire bi? Min mo, non, non, affaire on tawi mi bokka, min ko mi faalno ko bokkugol. Ko mo nulɗon yam. Woni, ah, kaari mo ɓe nuli e ma, o wi tant, tant, tant. Woni ko, non, non, min mi wowlaani ɗum. Min ko min yo contact tan, contact tan. 20 heures on. 20 heures. O envoyé lan flyers ji goo. C'est pas mon rôle, mi nodda mo, mi inna mo kaari non, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko goonga ko mi artiste. Lan faala public. A faami? Kono, min kadi, comme ko mi innata ma ko respect on quoi. Min la respecti mo. Communauté ɗo ɓe fow lan respecti ɓe. Kala ka min fotti, min hiwrondiray quoi. Nice. Tranquille. Ko mi wi ma naane Mut waɗi lan kon. Mi taw Mut ka podium mi hiwri mo. Direct. Haɗi min heɓi problème o e interne. Min ila waawi ɗum non. Na mi neɗɗo on, neɗɗo ɗon quoi, jogonotooɗo goɗɗo, par exemple, piiji goo no ton. A faami? Après, mana ko Yaya woniraani non. On ni, ah, wonaa ɗum ɗo de o wi'i ɗum. Min mo, ah, on ni, min na ɗum min kadi mi wowli. Kono non hari Yaya yottinoo ko tawata hinaa ɗum no wi'uno? Non, non, ɗum ɗon ko entre amen. Je garde pour nous, parce que la confidentialité quoi. Ok. Donc, cela veut dire, Bio ko addanno mo affiche ji ɗi, malgré o noddaali mo, o haalni mo. So are, o ara déjà kamɓe ɓe heɓi. Ko yoni ɓe quoi. Ɓe heɓi ko yoni ɓe. Ok. Et pourtant ɓe noddi mo. A faami? Ko yehi ɗon haa nder, mi yi Sirba, manager NG 224. Je le salue de passage. O naade statut, o inni fii on nun Enzo tawaaka e affaire on. Enzo hannde sa wi ɗo, par exemple, rappeur, sa yi New Génération, il faut noddaa mo quoi. A faami? Min ni mo, non, sir grawol, ɗum ɗon na fus non. E nder ɗum ɗon non, Hakim noddimmi. Hakim 224. O noddimmi, o inni lan Enzo, lan organise ude ɗo événement, étant Guinéen wonɗo Sénégal. Lan faala boost. Faami Guinéen ɓe ɓen ara assistan mi quoi. Min on vision ɗon lan mari mo hay min. Parce que ko ɗo mi jandi, ko ɗo mi andi quoi. Min ni, ok bro, mi ara mi wallito. Mi waɗi tous les moyens. E nder ɓe wonɓe passion ɗon, min mi naɓani goɗɗo e mon. Parce que on fof ko toon tawa ɗon. Tawano ɗon. O, ta tawno men, men tawaka, men tawaka passion 224. En tout cas, mi yi on. O waye, men tawake, men assiste, mais ɗon kadi fiyo leeru. Passion 224, menen ha hannde, men naataali o on groupe ɗon. Ok. Mais non, si ɓe noddima, déjà min ko golla mi yano, parce que ko interview mi nodda mi yehi. Ok. Merci. Ok, en tout cas, je vous ai vu là-bas. Tu vois. C'est bien kadi anndi non jama on, on tawaka. Parce que buy no sikkude ɗon tawa. Déjà, iɓe anndi ko ɓe tawta woni, parce que menen ɗo, no ɓe wayi ɗon e menen no seedi. A faami? Min ni mo, ah, mi naɓani on ɗon flyers. On la min mi postata flyers o. Flyers Hakim on. Homo naɓanɗa? Non, hettolan tun. Ɗum ɗon ko confident. Ɗum ɗon ko c'est à moi quoi. Na forcé mi haalna ma. Na forcé kono min haalna la. Non, hettolan tun. Ko pour mi haalanta ma ko woni dogude kam milieu ɗo kon quoi. Woni suuɗude ma. C'est-à-dire temmere nden sa ñawnday nde, il faut yirga nde taw. C'est vrai. A faami? Si ñawnda, waawande ɗon ñawndude. Ɗum ɗo waɗi quoi. O inni kanko partageta parce que onon hiɗon mari même jour événement. Min ni, ok. Min automatiquement, mi yaawaani faamude quoi. A faami? Mais, kono min ko mi nanngi haqqilan, Hakim duwaaka wonde Guinéenjo wonɗo Sénégal. O woni e million, o yaha haa o hewta niveau goo, o sohla Guinéen ɓe ɓen, tawa ɓe assistata mo. Min ko on combat ɗon mi wonno menude quoi. Mi déplacé payle an ɗen Diamniadio, ɓe suivre de la, mi fenata. Mo bee maɓɓe taƴuno ticket. Une centaine de personnes. Min ari min assisté Hakim sur scène. Kombo ko Mut animi. Mut ari saboté Enzo du G. Ɓay ɗe yehi jonnugol mo clé fii enregistrugol. Yo, par exemple, yo kalu son an on quoi. Enzo du G. O ƴetti micro, bu leen nangu artiste jóge. Proverbe yo wowli ɗin. Bu leen nangu artiste jóge si àll bi jouer seen kaw. Wata jaɓu. Wata jaɓu, wata on jaɓu artiste jo iwa e buruure, ara joua e hoore mon quoi. C'est-à-dire, moi je sais que professionnellement, il doit pas le faire. Hay si tawi, waaw, hay si tawi mo marani lan goɗɗum, min mi fenantaa ma, mi tooñii mo, min Mut, mi tooñii mo, mi noddii mo kadi, min mo Mut, je m'excuse, parce que min mi anndaa ndimmi. A faami? On lan non, bro, t'inquiète. C'est-à-dire, si mi ari e concert, mi déplace une centaine de personnes, ɓe ari ɓe taƴi ticket. Mbuuɗi maɓɓe ɓe taƴi, na gooto mi yoɓani. Ɓe duwaaka immaade haa Jamñaajo quoi. Fay transport ñëw, fayaat tamit ticket naata. Ɓen na ɓe zuwata, ɓen na Enzo zuwata. Payle ɗen décennie. Wallahil azim, mi won maal ko télé mi woni. Ɓe faalno yanude Mut. Hara wonaa professionnel. Ɗum non min mi toraaki ɗum non quoi. Nde ñande ko min ɓorti doleke an on, kalmi payle ɗen. Hakke mi hoore mum kan kadi mo annduno min mi zuwaani. A faami? Piiji ɗin no yawti, mi muññi. Mi hooti ka amen. Si découragé no, haray no découragé lan ka milieu ɗo. C'est-à-dire, jama on ko ɓe wolanta ma ko en face, e no ɓe wayi à l'intérieur no wonaa gootum. No seedi, ɗum ɗon fof no anndi ɗum, yes. Ɗum ɗon non, tant que no ka milieu ɗo, o changeata. Changeata. Koko mi won ma wolande ɗo, mi wiino mi wowlataa quoi. Fii on no mi wowlataa, buy jokki lan. La waawno udditude réseau ji an ɗin mi wowla. Wowla, yes. Mais piiji goo no ton, wattanen haqqil quoi. Hannde ko ɓuri lan puusude non haa mi wowle ko o Sénégalais jo nodduɗo ɗo. Ko parce que mo suivude émission ji min ɗin. Et c'est pas bon pour notre image. Nafaaka. Enen hannde Guinéen ɓe wonɓe ɗo ɓen. C'est-à-dire, excusez du terme, iɗen waɗi, ƴetti affaire on ko entre men enen tun. Min label mo mi woni on. Fuladu aray ton. Ate Fuladu, ɗa anndi Fuladu, wonɓe Kolda ɓen aray ton. Sénégalais ɓe buy aray ton. Ɓe suivay lan. Wonɓe haa Kolda, artiste ɓe Sénégal, tawaaɓe Flow Up ƴetti. Ɓen lan boy, continue dans ton chemin. Tu arriveras. Et puis, c'est-à-dire, min ko mi woni e waɗde kon, hay si tawi alaa lan yoɓude, par exemple, à 100%, je suis fier parce que ko mi woni waɗde kon no welan mi min. Ko amour mi woni waɗirde quoi. C'est ma passion, avant tout. A faami? Way ɗum no yawti, mi zuwaani e concert on quoi. Mi muññi. A faami? Mi heɓaani retour hay fus e affaire on, concert on non. Et pourtant, min ko wallugol Hakim addunoo lan. Wonaa objectif jouugol par force. Ko normalement Muttu, anndi mo jogani ma heen, ko goɗɗo dari haa ko e public, o ƴetta micro wowla, ɗum non heen mo, hay an si a noddii mo, Asi, asi. Muttu si joganike lan en, ala o joganike lan tun. Muttu c'est un ami, c'est un frère. Min, wallahil azim. Buy no ka communauté ɗo, hannde Muttu no jouude concert ji maɓɓe sur scène. Ɓe nodday lan min direct, Yalla mo mo tiim quoi. Mi fenataa, ko télé mi woni. Mi ƴetta numéro Muttu, mi paasa ɓe, min no noddee Muttu. Bu ma si feeñ. Ɓe nodda Muttu. O jouidi. Malgré ko waɗi kon fof ko ɓe jonno. Min la waawi waɗde ɗum quoi. Mi paasa numéro on. Ɓe nodda Muttu, ɓe namo ka, bro. Concert ni e ni e ni. O lanndotaako hombo jonni ɓe numéro, min kadi min nayi wata ɓe wowlu. O yaha kala o heɓa ko heɓata ton kon. Ɗum non ko ɗum min numa nanen. Miɗo jaɓani mo ko waawi kon. Min kadi jaɓanan côté an on. Ko waawɗaa kon. Ko heɓuɗen problème o, sen fotti dans le milieu, wata monano lan. Ko monaniɗaa to ko wata hollan ɗum publiquement. Sinon, ça va déchaîner quoi. Parce que public ɓe men addata ɓen, ko iwɓe nokkugol yoɓi mbuuɗi ari fii amen. Si a waɗii men muusay ɓe. A faami? Hannde si gere waɗno ɗon, ɓen nayi ko public Enzo. Boy Grand Yoff ni, boy Diamniadio ni. Hara labaaka quoi. Labaaka, yes. Na ko labanaa men en fow. Na ɗum ɗon suwetuɗen. Ko men ŋooti. Min mi payle ɗen, alaa mo noddan lan, yawnooɓe concert ɓen. Si ɗum ɗon. Ɓeni concert on itti yawti, kaari, kaari noddiima ni e ni e ni. Min mi abbaaki ɗum ɗon. Maanaam si Hakim noddii mi, Hakim noddii lan. Non, min mi habbaaki ɗum ɗon. Min ko mi waɗani mo ko fii Alla. Et c'est un frère. Je fais partie l'un des artistes ici au Guinée. Guinéens qui sont à Dakar, partagay plus œuvre ji makko ɗin. Jokkiraani mo sabu ko o heɓata kon quoi. Ko mi waɗiri ko fii culture on. Maanaam, vouloir faire quoi. Mi habbaaki yo remercier am. A faami? Mais, c'est-à-dire reconnaissance alaa ka milieu ɗo quoi. Alaa reconnaissance. Anndi nden, mi suiva émission ji men, on addi ɗo DJ Son. O jooɗike ɗo. Mo wowlude pourtant affaire reconnaissance, kono o waɗaani focus ko woni wowlude kon. Et c'est un gars qui a une méthode de communication très fort. Badiane noddi mo en direct. O inni Badiane, min mi anndaa ka to watta. Pourtant mo anndi, mais ko woni waɗde sooraale ko population, téléspectateur ɓe mum ɓe. Fii no yeeyira concert o. C'est-à-dire, il y a des professionnels parmi nous. Kono goɗɗo, sa woni professionnel de trop, ɓe hettotaako ma. Ɓe hettotaako ma. Ɓe innay kaari no compliqué. Maa mo bungi. C'est-à-dire, ɓe ndaaray ɗum ɗon e ma quoi. Ko ɗum ɗon mi on ma wiide, Asi, au milieu ɗo, il y a trop de choses. Yalla nda hoore ma si continue bonnay. Bonnanay en en fow. Hannde grand wuuri wonɗo ɗo. Min ko mi anndata mo neeɓi. Ari ko la waɗde rap Galsen. A faami? Mo tawa e grand ɓe attiiɓe lanndaade ko mi watta kon quoi, mi holli mo. O encourage lan. Haɗa mi waawataano winndude hay bar gooto e Pular, parce que sa wi Galsen a naatiiɗa. Hara o sattan ma. O sattani lan quoi. Yes. O conseil lan. Haa o yehi o tegi ɗum ɗo. Ko ɗum naane way mi yii mo min ni si mi annduno ko kanko. Haray no o yiino quoi, résultat ji ɗi mi waawiri télé ngan on. A faami? Ka communauté ɗo, yo ɓe change piiji goo no ton quoi. Jooni a dañiniɗa NGO, ko honno ɗum no watta changer selon ma an? C'est-à-dire, no changirta non. Sista Oumou Ternel ɗo. Sa nani, elle a l'art de parler quoi. A jaɓanay mo ɗum ɗo. Asi, folie musicale. Peut-être elle a un côté folie quoi. A jaɓanay mo ɗum ɗon. Et pourtant, elle est intelligente. Mais ko nandiɗa ɓe na Asi kaali karan karan Asi ni. Sa annda nangira mo ɗum ɗon, aɗa na non o wayi. Enzo, himo bungi, ko ɗum ɓe wiyata. Pourtant mi bunga. Ko mi jokki kon landi ɗum ɗon quoi. Landi on. Landi on, no mi réserve. Non, non, na bungoji. Hannde mi walla jamaaɓe faama, parce que kan iro haalde ko on nani mo o bunga. Te mi landitike mo, mi landitike mo, no jamaa o inna o Enzo no bungi. Voilà. C'est-à-dire mi bunga. Mais ko mi woni waɗde kon, landi yo mi réserve le trop. Parce que ilan andi ɓe mi wondidi ɓen. Ƴetten dernier goɗɗo ko ligne parce que. Allo, assalamu alaikum. Oui, bonsoir. Bonsoir. Allô? Oui. Bonsoir. Naka mu? Ça va bien, émission bi ba ma koy doog a seetaan, tey laa si gën a kontaan. Ah bon? Waaw, parce que yaa ngi invité suñu artiste Enzo Bijou, ma la Prince Dil depuis Sébikotane. Yeah, Prince Dil for the world. Waaw, sànq ba tey ñu ngi tenté si ligne bi demul quoi, mais tey émission bi dama koy kontaan parce que yaa ngi doog a invité ko xam ne jar na invité quoi. Dama commencé sa émission ba léegi, tey moom dañoo kontaan franchement par. Waaw, kooku mooy suñu rappeur Enzo Bijou, tey ñu ngi koy suivre sànq ba tey ñu ngi tenté ak li demul. Ndeysaan. Mais waaw, tey moom sa émission bi, tey moom dañ cee kontaan. Tey kontaan ngeen bu baax. Na, kon na dara ñëw boog, indil leen ma beneen dara dara. Wala may suivre say émission quoi, sànq ba tey ñu ngi tenté. Non, seen ligne bi moo saturé, xam naa. Émission bu mu commencé ba léegi, xoolal tey laa si gën a kontaan. Ah bon? Ndeysaan, daw na yaram waay. Billaay wallaay. Non, tey xoolal, partir de maintenant, yow moom dañuy suivre quoi, parce que dañoo invité koo xam ne yàgg nañ ko xaar, ñu koy woo si média yi. Tu vois, ñu ngi koy invité. Parce que rappeur boo xam ne dafa am talent boo xam ne tamit, il faut loolu ñu dévoiler ko. Comme genre yéen ñi nga xam ne yéen a yor wàllu média bi. Il faut ngeen invité genre artiste yooyu noonu. Inchallah. Waaw. D'accord. Tey moom dama kontaan ci émission bi. Sama gars yi, team Bijou bi yëpp, sànq ba tey ñu ngi tenté pour woote. No laaɓi. Malheureusement, xam naa ligne bi dafa xaw a saturé quoi. Merci. No laaɓi, bro. Waaw, maa koy bëggee foofu noonu. Zil, kontaan naa. Waaw. Bon, heure on. Waaw, Badir mu ngi nii wax. Yow, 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 no laaɓi. Yow, no laaɓi. Bijou. Sama gars yi. Waaw, waaw, waaw. Depuis sànq ñoo ngi Ligne bi moo xaw a saturé, c'est vrai. Genre, Asi, ɗo e affaire on, parce que tu me parles de l'heure là. Miɗo fuɗɗinoo naanen. Affaire on no maranimmi importance quoi. Grand Amadou Badiane. C'est-à-dire, himo faalaa waɗde piiji quoi. Meɗen anndi amour mo marani men o. Menen artiste. C'est-à-dire, menen men bunɗaa goy, meɗen reeni. Faalaaɗo ɓen ɓe faalaaka. Faalaaɓe ɓen tigi tigi ɗi meɗen anndi. Ɓe faalaaka ɓen meɗen anndi. Et c'est vraiment dommage, chaque fois si o faalaama waɗde, ɓeyden mbo mu jege, heɓa problème ji. Watta quoi. Mais ko mi mari, ko mi apportanta, mi wata mo conseil ɗo, ko grand jo an quoi. Peut-être hara mo mari expérience, la nganndi kadi mo mari expérience plus que moi. Tu vois. Si mo organise de concert, walla promoteur en général wonɓe Dakar ɗo ɓen. Secret gooto mo mi mari mo ɓe jonnata ɓe. Si ɓe utilise mo, en jottoto innen kadi ko non Enzo waxoon ko. Secret honno? Est-ce que haala? Secret honno? A organise de concert, a ƴetti artiste jo, a addi, a ƴetti mo Guinée, a addi mo Dakar ɗo. A yoɓi mo million ji. Hay si ko cinq artistes noddu, c'est pas forcé nodda men a. C'est pas forcé nodda Enzo, ko mo waɗɗa filon. A faami? Musique ko feeling. Nodda ɓe waɗɗa fil ɓen. Joddoɗa e maɓɓe direct. Soit manager ji maɓɓe ɗin e artiste ɓe ɓen. An e promoteur on. Ɓe jooɗo. Wona tiinde e taasande. Fow annda. Transparence. Artiste ɓe ɓe waɗay ko faalɗaa kon. Heɓa ko faalɗaa kon. Men heɓa ko men faalaa kon. Public o welto hara gooto perdaani. Parce que ɗon haray no laaɓi. Nodda intermédiaire. Waɗa concert, nodda intermédiaire. O suɓo kanko mo yiɗi on. Normal. O acca waɗayɓe ɓen. Ah oui. Fii ɓe marde problème. O adda ɓe, o joƴƴina. Ɓe ara ɓe jowana ma première partie on. Concert ma wona flop. Flop, plutôt pour ma flop. Ko mbo perdi? Ko promoteur. Kamɓe perdi. Minen haaju amen alaa e ɗum artisan. Perda mbuuɗi ma ɗin, on intermédiaire jo mo ƴettunoɗaa ɗon. Ko kanko jottoto, kan kadi e payle goo, o inna, "Ah, concert bi nii e nii e nii." Aɗa ko kanko ƴettunoɗaa. Mi alana rancœur e promoteur quoi. Je les aime. Ay jambaar lañ quoi. A faami? Mais menen artiste ɓe ɓen, wata ɓe waɗu men ennemi. C'est les intermédiaires woni bonnude entre amen. Sa yi noon mi wooli, mi neeɓi ka milieu ɗo kadi seeɗa quoi. Mi yehi concert ji buy, mi anndi no ɓe négocirta concert, mi anndi piiji buy no ton. Ko ɗum ɗon woni problème. De grâce, si ɓe faala waɗde concert, ɓe noddu artiste ɓe ɓen, ɓe jooɗido e maɓɓe, kamɓe e manager ji maɓɓe ɗin. Ɓe signa ko laaɓi. Omo ƴetti goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo, oui. Salam aleykum. Maaleykum salam, ça va? Ça va, alhamdulillah. Et vous, comment vous appelez-vous et vous nous appelez d'où? Allo, naka mu? Yaa si jàmm? Sant. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Kooku kan la? Ah, Alasko depuis Grand Yoff. Alasko, depuis Grand Yoff. Ñu ngi lay déglu. Koto Assane. Eh, Lamzo, ñoo lay jege yow tamit quoi. Ye, Koto Assane, kontaan naa trop, wallahi. Ko honno fewndi ɗo e jam parti ji ɗi? Alhamdulillah, grand. Honno wayi télé mon ton? Ah, ça va, alhamdulillah. Anndi ko Alasko mbo? Mi anndi ko Koto Assane, denɗan an, ɓiɗɗo yaayan o. Ah, ok, mais sinon, ɗo e jam? Jam tun, grand. Mi ndaara ma ɗo direct quoi, no laba, no laba. Mi nani ko nda yewte ko. Carrément, grand. O weltanaama. Aray no, aray men faala ɓe tega men toon son kesi ngil quoi. Min sakkitiɗa yaltinde ngil. Ah, mani question. Ouais. No laaɓi. Est-ce que waɗanta e acapella kay? Wo? Problème alaa, men artay. Ok, merci bro. Merci, jaajëf. Jaajëf, kontaan naa seen ñaar yëpp. Merci, grand. Yéen ñett ñu nekk ci plateau bi yëpp, eh. Merci beaucoup. Ñu nekk ci télé bi yëpp. Merci, grand. Weltanaama. Walla ɗon artiranan clip makko on. Après, mi wawa arde. S'il te plaît. No laaɓi. No laaɓi. Pos. Kono ɓayno ngo ɓanginani yimɓe ɓe no mari piiji buy ko arta. Yo haala de kon ƴewndi non ka. Ɗum ƴettani goɗɗo ko ligne. Allô, salam aleykum. Maaleykum salam. Vous allez bien? Ye, ɗum ko Asbel from Dili. Asbel for the world. Yow, yow, ñu ngi lay bëggee, lu nga wax lépp leer na, billahi. Yow ma nigga, what's up? Ah, gis nga de. Waa, ci saa si. Naam. Ñu ngi lay bëggee de. Ñu ngi lay jaajëfal, maa ngi delloo bëggee bu baax. Waaw, ñu ngi lay bëggee bu baax. Gis nga, émission yi da nga war a, lii nii, invité artiste jeune talent yi quoi, pour ñu mën a wane seen talent yi. Loolu laay def, inchallah. Genre ñoom Elzo Busy, xam nga. Waaw, ñu yaatal affaire yi quoi. D'accord. Depuis sànq ñu ngi doon tenté, mais gis nga ligne bi moo saturé woon. Waaw, ligne bi moo saturé woon, waaw. Waaw, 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 ñu ngi lay déggee bu baax. Merci beaucoup. Waaw, di wax gars yi, xoolal, nouveau phénomène mu ngi ñëw, dañ ko xaar. Ah bon? Waaw, waaw, gars yi doo wax dañuy raam, wax leen ñëw ñu ñëw. Amul benn problème, d'accord, inchallah. Waaw, waaw. Ñu ngi Merci beaucoup. Waaw, jaajëf waay. Kontaan nañ bu baax. Ok. Enzo, hewti ko sakkita. Mu ngi nii. Yo, man, respect. O yaafoto ɗon de, mi fuɗɗike ɗon. Allo, oui. Ƴettu parole, s'il te plaît. Sama gaay. Waaw. Lépp jàmm. Jaajëf, naka mu, yaa ngi si jàmm? Waa, nice. Tur bi ak fooy wootee? Enzo Busy ngay laal foofu. Billaay, sama VIP bi. No laaɓi. Dus tasar, mbuuɗi no laaɓi. Mbuuɗi. Hiɗi weli. Hiɗi weli de. Waaw, waaw, no laaɓi. Kon ñu ngi leen di bàyyi. Ok, man. Émission bi en attendant. Merci, jaajëf. Jaajëf waay. Enzo nag war nga def dara de, sa gars yi ñu ngi woote de. Lii, est-ce que lii jàmm la? Lii, est-ce que lii jàmm la? Jàmm la rek. Machallah. C'est-à-dire, anndi, ɓe wonɓe noddude ɗo fof, sa wi min lan townintini ko parce que, walla lan bungi ko parce que a anndaa lan quoi. C'est que daa mi, en fait, ko yimɓe ɓen, ko no ɓe wowlirte quoi. Ah, ko non, ko parce que ɓe anndaa. Anndi ko ɗum min nani nanen Grand Magada. Si mo wolde ɗum ko parce que o fréquentaani lan, o anndaa lan quoi. Min mi waawata townintinaade. Parce que ka mi neyaa ɗon ko min e jama on ni. Min sa arino ka amen ko min e Sénégalais ɓe woni. Enzo, artanimi ko Prési Sellu. Parce que fin émission yoni. Bon. Fii Prési Sellu on, ko goonga. Ko soro an quoi. Et c'est la première fois miɗo nana mo nodda en direct. Mo woola min ko soro mi duwa mo wiide. Mi waawata mo haalande ko ɗuuɗi quoi. Parce que témoignage makko on, mi sikkaano kanko soro an o waɗay ɗum ɗon en direct. Si on ɗum, Sénégalais jo si noddi, wowli ko laɓa e télé ngam min. Kanko o noddi, o wowli kon ko o wowli ɗon. Walla ɓe wowli kon ko ɓe wowli ɗon. Parce que j'ai de l'estime. Min e famille an. Mi waawata wowlude buy e maɓɓe quoi. Parce que famille an on fof no ndaarde lan. Respect quoi. Hara no ko janano wowluno, o nanayno lan. Mais mi waawata haalude ton buy quoi. Na Tëngéej mi jeyaa. Ça prouve juste kamɓe tigiri, kamɓe tigiri. Ko ɓe wiyata soro, min ko ɓe soro an kon. Na Tëngéej mi jeyaa, ko Jamñaajo famille an o woni. Ton bureau an woni. Haa hannde mi golliraani peel. Goonga non neenan wooleede bona ko tawreede boni. A faami? Hay si tawi ko ɗum ɗo woni golle an, je suis fier parce que haa hannde mi fontanaani gooto juuɗe. A faami? Ko mi mari ton ko mi innata, ka jalata gerdetee ɗon, ko laaɓal ɓanngani suuɗetee ɗon. Bona ko pinal e faamu. O zamaanu hannde o faamotaako. Mo loowike bannol duniyaa mi wondi mi watti wallay o laawotaako. Sen fondiiɗa jalana lan, jalana lan ɓaawo ɗa woloya lan. Ka cuntu mi sanki wuufaali taw. Hito wa'anan mi sawtaali taw. A yiɗanaa lan laaɓii no yaw. Ko mi dimo min mi sanzaali few. Ko ɗum non mari ko mi wola quoi. Message on lanndi ɗo kala heɓitiiɓe ɓe nani, et puis noddunooɓe fof woli mo. Enzo o jaabi ko 100 ɓurdi saabi. Oumou, hewti ko waynotoɗen dernier moment on, s'il te plaît. Au fait, moi, ce que j'ai à dire, d'abord, je remercie déjà l'artiste qui est là. Et du fait qu'il a accepté d'abord de venir, o ara, o tawde émission o. E kadi, min ko mi waawata mo innugol, mi encouragé mo. Tout ce qu'il fait, au fait, lan anndi objectif makko on, c'est pas de partager les gens, ko mooɓindirgol fow, e mo yiiwo kadi hino, au fait, no e laawol laaɓungol. o wallitoto on tigi. Ce que je veux lui dire, c'est de l'encourager. Réellement, ko o nangi ɗon, njandi ndi o ŋati ndin, to o accutu ndi. Ɗon. To o accutu ndi njandi ɗon. Koko arata, ko feƴƴi kon feƴƴi, mais ko woni kon arde kadi, yo Allah moƴƴinan en. No gasa ñande goo kadi e yewtoye kadi fii ɗum ɗo. Du courage et surtout ne te décourage pas. Les ont dit, tu vas tout entendre dans cette vie. Carrément. Fof a nanay fof, mais ne te décourage pas. Carrément. Objectif ji maa ɗi, suis ça. Ɓe kadi promoteur ɓe kadi wonɓe waɗde, par exemple, ko ko expliqua ɗo kon, ko mi wawata ɓe innugol, respecter artiste ɓe men ɓen. Parce que si ko sénégalais joni, artiste sénégalais, si ɓe noddude mo, il faut forcément que ɓe jonna mo goɗɗum. Ɗum no ko forcé ɓe jaɓata. Ɓe jaɓata. Si onon o respectaali artiste ɓe, enen ken, en fof, si en respectaali artiste ɓe men, ɓe woɓɓe goo respectataa ɓe. Artiste ɓe ɓen kadi, wattane yila e ko wonɗon ko waɗde. Parce que sa minimise hoore ma, a yawike hoore ma si goɗɗo yaw ma. Carrément. Sa noddaama, a inni, golle ma ɗen taw holla, golle ma ɗen gerata haa yimɓe ɓen ara e ma. Wonaa an yahata e maɓɓe. Sa golli ko moƴƴi, yimɓe ɓen aray e ma. Yo ɓe wattan yila moƴƴa ko ɓe woni ko waɗde kadi. Anndi si gooto tun innino baataade ma ɗiɗo tun, hara hedditiiɓe ɓen fof, par exemple, ɓe nodda o Enzo Busy ɗo, ɓe nodda mo inna, "Ah, il faut que quelque chose, sinaa ɗum mi yahata." Ɓe nodda goɗɗo goo on ɗon inna, "Ah, min mi yahay." Tu comprends? On ɗo yaha. Si on ɗo yehi, haray déjà o cippini artiste ɓe ɓen fof. Ɓe duwa kadi wattande ɗum ɗon yila moƴƴa non. Haray, moi, ce que je veux te souhaiter, ko, au fait, Yalla jonne manager jo mo faalaɗaa on réellement pour qu'il t'aide réellement à aller de l'avant dans tes projets. Nani? Inchallah, merci. Ummu, an kadi ta duwanoma lan ɗo. Pardon. An kadi. Je sais que tu as beaucoup de choses à dire. Enzo, message on mo mbaɗa ko lansa surtout o game ɗo. Promoteur ɓe ɓen. Pourquoi chaque fois promoteur? Anndi mi fiyo ɗum tawata promoteur ɓe ɓen ko fenandeɓe. De, non, non. Na buy, na fow e maɓɓe. Na fow kono part, lawa inde sakko fow. Lawa inde ɓurɓe ɓen, ko ɗum Enzo. Parce que hier ko mi yii ko, ɓe haalante, ɓe waɗay. Alors que o fow na ɗum ko menen rewɓe, menen wonɓe nder to ɓe utilisata. Ok. C'est-à-dire ɓe nodda men. C'est un cri de cœur, quoi. Promoteur ɓe ɓen e hoore maɓɓe. Innugol ɗo ya jonnu artiste jo mbuuɗi nodda mo. Yo o yimana ma. Jamais ko duo si ɓe noddi debbo, on ko fixani ɓe wo ko ɗum ɓe watta fii honɗum. Bon, on non côté. On parti ɗon. On non côté, c'est-à-dire, iwata ko Grand Magada woli nanen kon. C'est-à-dire ko commerçant ɓe. A faami? Ɓe ndaaray no ɓe heɓira woni quoi. Mais sa wi promoteur, c'est pour promouvoir quoi. A wata moƴƴi, par exemple, kon ko ɓe watta ɗon, yahay ha kamɓe tigiri bonnana ɓe. Parce que menen ɓe artiste ɓe ɗo, hannde kay si min yeehi min inni min jouata e concert ji maɓɓe, artiste mo ɓe addata ɓen ko perte ma wonanta ɓe. Parce que sa addi artiste jo, menen min mobilisani public, min nata o heɓata public. Hannde mi haalante ɗo goɗɗum, min Jamñaajo kam mi woni ɗon. Industrie ɓurɗo njanɗude e nder Sénégal, moƴƴinoowo fer, mi waɗata promo quoi, ko ton woni. Télé guinéen, la waawi wiide, par exemple, y a des, mi wawata mo expliquande guinéen ko woni ton kon. Min tun personnellement, communication an ko waawi yeeyuɓe concert famani. C'est-à-dire ko ɓe yaltinta 200 000 ɓe jonna lan. Mi ñaamataa ɗi. Hay mi soodataa ɗi conci ko mi ɓorno. Ko to ɗin ɗon yataare? Mi yaltinay ɗi mi waɗa e concert on. Ɗum ɗon ko succès maɓɓe quoi. Parce que hannde, sa addanii ɓe on public mo ɓe faalaa ɗon, ɓe soodanii ɓe ko yaata e mum kon quoi. Ɓe ari e concert on, ɓe joui, ɓe yii public on. Image ji ɗin yalti, ɓe innata ko concert Enzo de. Ɓe innata ko concert kaari. A faami? Ɗum ɗon ko plus e maɓɓe. Kono ɓe salanii men ɗum ɗon. Ɗum ɗon non marsata. Yahay haa wara déjà industrie ala. Yahay haa wara kon ko ɓe innata musique kon. Si arti ko wiyata message kon, Message gooto mi mari ko mi yewta quoi. E communauté guinéen on ɗo, par exemple, pratiquement nous les artistes. Bon, si, peut-être je suis pas mieux placé fii wowlugol ɗum non. Woni, menen, artiste ɓe ɓen. C'est-à-dire, nañ gëm suñu bopp quoi. Hooloɗon hoore mon. Hooleɗen hoore men quoi. C'est-à-dire, si en hoolike hoore men, e respecti hoore men, gooto yawataako en. Si ɗa mari talent, internet ko fow wonani ɗo. Tôt ou tard, a yaltay. A faami? Na forcé ɓe invita ma plateau. Na forcé ɓe naɓa ma concert. A faami? Y a des méthodes ɗi waɗa tegude à travers musique ma on, himo waaw ma yoɓude. Hara sa na concert. A faami? Min hannde, na wowlugol quoi. Mi anndaaka ko communauté guinéen. Mais la ñaamude mbuuɗi ko mi woni waɗde kon. Ɗon kadi no ley ton, a faami? Donc, yo mi respecte hoore amen. Mi waɗa surtout focus e golle amen ɗen. Hara na o yii lan, o yiyan lan o. Artiste c'est un valeur. Artiste c'est un produit. Artiste ko entreprise. An e hoore ma woni produit on. Entourage ma on woni employé ɓe ma ɓe. An sa weeɓi tun, entreprise o yanay. Donc, respecten hoore men. C'est-à-dire, waɗen focus e ko jokketen kon. Concentre no ɗum, annden ko ko wonɗen waɗde ɗo, e waɗinkinaaki fii innde quoi, ko duwa e yoɓude. Na perte temps. Tôt ou tard e ñaama e mbuuɗi e mum. Waɗen ndaaren si yaata, yahe jooni. Promoteur si noddii ma, a wii mo kaari ko ɗum ɗo. Janngo nodditata ma, o waɗi non goɗɗo, o waɗi non goɗɗo, o waɗi. O yaha kanko tigiri o ndaara, o tawa no alaa marsinde. Il faut o nodda mi. Mi yeeyano mo concert makko on. Wona gagnant gagnant, hara gooto pertata. Gonga ko DJ-jo goo haalanimmi ka milieu ɗo. On ni c'est nous les DJ, menen e DJ ɓen e hoore amen. Enzo, mi yaltinaani ton hoore am, meɗen tawa e bonnayɓe culture on. Kanko tigi haali. Kanko DJ. Way mi hettike vocal o, min mi edda en. Mi faami, au fait, il est honnête quoi. Kanko ko waɗi lan faamini lan kon. Maanaam kanko, DJ ɓe wonɓe ɗo ɓen, c'est-à-dire kamɓe e hoore maɓɓe, onon, am yaltinaani ma ton. Onon e animatrice ɓe ɓen e hoore mum. C'est-à-dire, visibilité on quoi. C'est-à-dire, e visibilité on. Hiɗon e affaire on, mais ley ton, no yii piiji ɗi no gollirton ley ton ni, on annday ko wonɗo waɗde kon alaa o yoɓude. Sinaa ɗum on habbotaako piiji goo e amen menen. Walla forcément organise anniversaire fii yaa heɓu no yoɓira location. He, awa ko ɗon non. Ɗon non laɓɓiɗi ɗon Enzo, ari ɗon ko fii honɗum? C'est-à-dire? Buy no ɗo. Buy homɓe? Détaillur, parce que c'est-à-dire, ah, c'est min ko mi faala anndude. Peut-être. Kono, non, non, sa inni wona ɗo meɗen organise parce que min, ko mi animatrice. Buy no ɗo. Mi meeɗa organise ɗo anniversaire. Mi meeɗa organise ɗo anniversaire. Mi nani forcément ko an. Na forcément, mais mi wowlo en général. Oui, ko ɗum non, aw, détail. Fii on, parce que si mi inni menen, mi ɗaɓɓe mbuuɗi, par exemple, fii men anndaama ko ɓe watta. Déjà taw, animatrice men organise. Ɗum ɗo, min lan anndi réellement, min mi organise al ɗo. Te pourtant, lan tawa animatrice ɓe ɓen no. Ko ma mi wowla, Umu kadi la même chose. Bon, si tawi a anndi réellement no woodi ton, ah, ouais, mi anndaa. Ko kanko woni no. Haa haala kan hari ka. Ko no faalɗaa to jaɓu min ko flowji an. Ko no faalɗaa nande. Oh, ouais, fus mi faalaaka haalde ɗum. Kono ko yaa haalu, réellement si tawi wondema ko homɓe hare. Détail quoi. Buy no ɗo. Adi laaɓay. Buy no ɗo. Parce que animatrice ko woni ɗo. Sista Asi Zik FM, ya Asi Média. Non, non, dañi. Non, non, yewte. Parce que so woni ko organise, lanni ko kanko le organise ɗo. Ko mi wi'i, il y a de ces animatrices, des animateurs, des DJ, en général, mi wi'aani ko kaari. Kono mi sa détail no la ko kaari, ko ɗum weleyno la, umo la, mi jaɓataa koye ɗon, accu ɗum nunnugol ɗon few. Est-ce que an a faalaaka wolinde lan goɗɗum? Mi faalaama ko madde haalinde goɗɗum, kono anndi min no wela lan tuma, parce que ka ɗa woni honnête, no wela lan tuma Enzo Busy inni. Réel as ko ɗum ɗo mi accepta. Sa mi waɗi, hara mi yeddi, ha, explique na. Mi wi, min ni, il y a de ces animatrices, ces animateurs, ces DJ, buy e maɓɓe, ko menen ɓe woni ɗaɓɓirde. Mi wi, détail nan ɓen ɗon. Beaucoup. Homɓe non? Buy organise ɗo. Et pratiquement, onon kadi, si on organise, menen si men yahani, on heɓata yimɓe. Fi on tigi ɗon ɗum? Koko woni waɗde. Au fait, onon, a yiyay ɗo DJ jo gooto walla animatrice jo gooto organisa anniversaire mum. Nodda, par exemple, une dizaine d'artistes. Hara ɓe fof ɓe suwata. Hara ɓe fof ɓe suwata. Ɓe yeeyana mo ticket. Fii tun hara mo nanti innde seeɗa. Fii no jamaanu o tiro. A faami? Jamaa on yaha. Heɓon mbuuɗi e amen. Jooni menen, si men alaa yiide hoore amen e ko men woni waɗde kon, est-ce que on business mon ɗon marsay? Net, la waawi ɗon no marse. Ko no marse. Parce que ko no woni facile kadi, haa menen men organiser ɗum ɗon, men nodda on. A faamaani yewtere an. Mi faamude de, Enzo. Mi wi. Parce que artiste ɓe ko ɓuri ɗo, ko ɓuri ɗo. Waɗooɓe anniversaire ɓe ɓen. Est-ce que ɓe yoɓeede ɓe ara ɓe yima? Ɓe alaa ka yoɓeede ɓe, ɓe sa ndaari. Fii tun no ɓe yeeyira prévente, yo ɓe ar ɓe wi kaare yimi ko anniversaire. Mi jaɓi ko wiɗaa ko. Min non ko mi woni wolde ɗon. Mi wi, menen artiste ɓe ɓen, si men alaa yiide hoore amen e ko men woni waɗde ko, est-ce que onon ɗum ɗon arrange on? Fii no arrange ta men. Parce que hannde si promoteur jo noddiiɗo waɗi ɗo artiste jo piiji, pratiquement, min quoi, personnellement plutôt pour moi. Min a noddata lan hannde anniversaire, mi yaara ni tun de. Waay. Allah waɗi noon min. A faami? Min no si mi organise, par exemple, min Enzo yaar. Min si mi, parce que anniversaire an ko décembre. E yiiday, gonga ko Grand Magara wi kon, on tuma annday ko mbo woni management. Ko ɗum mi si, ko ɗum si tawi ko ɗum mi faala ya haalna réellement. Parce que anniversaire an mi fetta e moye ngol ɗo. Non, et puis ko ami faala artiste invité. Non, toi, je te fais gratuit. No kan haali de. Menen si men yiyaani hoore amen ko men watta kon. C'est-à-dire, impactay fow ɓurata ko mi wiya ma kon, sumu suudu yonda e ñemete joom mum. Si culture on marsay ma yoɓon joom mum. Ko menen artiste ɓe ɓen woni culture on. Promoteur ɓe ɓen accepté change on. Andi an ka tawaaɗo e culture on de. Mais ko menen woni base culture on. Parce que menen si men yimaani on hollirta. Non, c'est vrai. Ka, a darota. Menen kadi non, si men yaltinaali on, on yiyataake kadi. Men yiyataake. Voilà. Mi jaɓaniima ɗum non koy. Kono base on ko menen ga. À la base quoi. Donc, en fow si en sanji, si wona place mum, artiste jo wona place mum, promoteur wona place mum, si goɗɗo yani, ñu dem si professionnellement. Fow gagnoo, hara gooto pertaani. Ɗo ɗo, DG a yaafoto lan, parce que ko mi woni ɗo, voilà, femme piiji ɗi. Merci, wonɓe ɓen suivude ko page amen, min weltanike moƴƴa non. On nani hannde invité amen ko Enzo mo buy faalno hiwugol. Mi waynitaaki de. Kono habbo, wo waynitaaki, annde non la mari ko mandiɗo langoy ɗo. Ne Umu. Mi haalante tun. Hannde la invité artiste o commande ma, si tawi no erango yani, si tawi erango, non, erma o yoni. La in erango yoni. Erma o yoni. Kono min jooɗiiɗo ɗo, min ko mi joƴƴinaaɗo ɗo. Net. Hannde ɓe jaɓana an, ɓe jaɓani an, si min mi ari ɗo. Ɓen ɗon non, si mi wowlaali innde ɓen ɗon, janngo a faaloyte lan. Non, ɓen no hay min mi wowla innde maɓɓe déjà. Kono woni, anndi kadi mi waata ɓe wonɓe ɗo ɓen, ɓe weltanike ma moƴƴa non. Ɗo mi yejjitude. Ok. Ma mi hiwro ɓe moƴƴa, parce que woɓɓe windi, woɓɓe waɗi cœur, woɓɓe inni vraiment Enzo no duwa walliteede. Inchallah. Woɓɓe no inna, sike Enzo no gollude, woɓɓe no inna Enzo kadi no arde yo ɓen habbo, woɓɓe no inna ndeysaan, xol bu rafet la yore. Donc, anndi ɓen ɗon fow, ɓe anndi goɗɗum e Enzo quoi. Ñoo ma gën a baax. Voilà. Kamɓe. Allez, continue. Bon, l'émission on lanni ka. Ɗo jooni meɗen heddi ma waynituɗa rapidement. Bon. Haray la weltano fow. Les internautes. Sista ɗo. Ternel. Ternel. Asi. E ka régie to Grand Wuri. E le big bro Yacine. Big bro Yacine. Le milliardaire. Eh, milliardaire. Team Busy. Et puis Yacine woto yejjutu. Yacine. Est-ce que tu sais ta photo makko? Fof annda mo mi haalda. Parce que mi sila haalde goɗɗo ko ɓe anndu. Donc autorisation. Ko min lanndotoɗaa. Oh, oui. Kono Yacine, kan kadi, en fait, min ɗo ka la weltanii mo. Parce que c'est un gars, c'est un gars mo anndanɗaa hoore ma, ko ɗum mi won ma wolande nanen. C'est-à-dire, Team Vision. Donc, buy no gollude. O déjà Yacine ɗo ko soldaajo Hezbo ni. Ko ɗum na, si mi annditi mo, mi annditi. A faami? C'est-à-dire, rancœur alaa e menen Busy quoi. Miɗen wondi fow. Mi artu ko Hezbo. A faami? Ka yehetu, mi artu ko Hezbo, ka yehetu. Ko no wolta Hezbo? Ka mi yehetu. Ay, si mi artal ton. Ko no wolta? Non, parce que fii honno waddal fitiri, wona surtout Hezbo rap, te Yacine no ko groupe ma, an Hezbo. C'est-à-dire, fitirin ko feeling. Ok. Featuring. Min ko Hezbo nanti innde o. Si mi waɗa fil ko ɓe watta kon, mi wawata waɗde featuring. Kamɓe tigi, kamɓe tigiri si ɓe waɗani fil ko mi watta ko, wawata yaade. Mais c'est des gars sûrs. Par exemple, min Rebel Mike, ko min anndindirta avant musique guinéen on quoi. Min anndindiri. Ko grand jo mo anndanɗaa hoore ma, min partage e piiji buy dans les coulisses. O portanay lan buy. Mais jamaa on non no jokki tun no woola, parce que kamɓe kadi ko woolugol ɓe yiɗi. Ko ɗum ɗon arrange ɓe quoi kadi. A faami? Bon, ko ɗon mi rewata mi waynito. Mi waynito, par exemple, un grand mo anndanɗaa hoore ma, himo wallitaade lan vrai. Grand Amo depuis Sébikotane. A faami? Grand jo ƴettoowo moyen ji makko, otooje makko. Si mi heɓi événement o, o ƴetta fof, il met à ma disposition. Wano boy demal. A faami? Neeɓaani ko mi yehi ton. Kono hannde lan innde Sébikotane nden, par exemple, je fais de mon mieux, quoi. Je salue de passage monsieur le maire de Sébikotane. A faami? Ma famille, Nenan Diarra. Parce que hannde alaa ko ɓe alaa nanude sabu am min quoi. Mais ɓe tawti lan e mum. Parce que la yiɗi. Ɓe anndiraa la waasere needi kadi. Ko ɗum waɗi ɓe accepti. Hara elan hiwrooɓe. Yo Allah, quand je parle d'elle. Non, t'inquiète, ça va. Bon, je salue toute ma famille, mes grandes sœurs. Djadjang, Rama, Djadjang, Hadja Binta, et son mari, Tidiane, un grand cool. Parce que kadi, na famille fof kadi. C'est-à-dire, goɗɗo jomba jaaja ma, suiva ma kadi, wona fan ma, quoi. O wallitoto lan. Grand Tidiane, haray, je te salue de passage. Bon, je salue tous les maires Buzy de Sébikotane. Maire Buzy, parce que ko mi won ma haalde, ko maire de, wonaa fayɓe de. Mais ɓe waɗi fil ko mi watta kon. Grand Yoff kadi, la représente Grand Yoff, la weltani fof. Yas, tant d'autres. Labelan on kadi. En cas wonduɓe am ɓen. Waa Kër Massar, waa Black Record, xam nga, Rebel Record, Dev, directeur artistique an on, Dev Style. Un gars qui a beaucoup fait pour moi. Dëgg Yàlla. Ko yiyatammi, hade ko min tun, o approche mi, malgré o nanta ko mi wolta kon, kono mo wallitaade lan fof ko waawi, waɗay fof fiyam min. Def, maa ngi lay bëggee de passage, di la remercier. Waaw, Yàlla bu cat dugg suñu diggante. Amiin. Yaa ngi comprendre? Ah, c'est di la remercier, haray. Wassalam quoi. O weltanaama on fof mo. Weltanike ma Elzo ko jaɓuɗaa invitation amen o. Mi weltanike ma. La team Busy. Hannde non ko kanko koy commandi la. Non, abo, abo. Abo, abo. Non, est-ce que jooni Grand Wuri a kupata? Non, Grand Wuri, andi. Ɓe ɗuuɗi quoi. Kono a wata limude ɓe fof. Team Busy fof, ñoom Kalidou, ñoom Zil, ñoom Asbel. Asbel on mo mi won ma wiide ɗon. Buy hari ko kaka staff an o tawa. Buy selilal. Sabu professionnalisme. Kanko tun lutti. Ndeysaan. O jokki lan. Parce que ko jokkiri lan ko mo anndi lan mari objectif e mum. C'est-à-dire, ko mi woni waɗde kon professionnalisme woni la waddude e buy. Ko ɗum. Ɗum ɗon tun problème. Ko ɗum ɗon tun woni problème an. Ɗum ɗon le ɓe accepté. Aray ɓe weltanaama ɓe fof. DJ, ko mu wotol baawol. Hannde. Yaa o gëna xam. Haray la weltanooɗo kadi Sob Busy. Kamɓe abi lan. Dow e dow. Haray o reway toon kadi. Inchallah. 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 A jokkata la, no kadi ko goɗɗo wima waɗa e ɗum man. Min ko toon tawata la. An ko goɗɗo walliti la huunde wo an ummiɗa nder toon. A yahay tawoya la yeeso toon. Yacine, merci beaucoup. Mi weltanike ma, kono sa no waɗa la no gros bisous. Allez, no laaɓi, yedde Isabelle. Merci PDG, PDG. PDG, mi ronki ɗo mi fermude. Ay, ko mi dari ko. Allez, merci beaucoup, honno mi men suivre, mi weltanike moƴƴano, mi weltanike équipe Enzo Vision noddunooɓe ɗo, Sénégalais, Serra ɓe, Manika ɓe, Bambara ɓe, on fop mo meɗe weltani on. Mais ko message gooto min, promoteur ɓe ɓen. Accee jungol artiste ɓe ɓe fii tun, onon intérêt mo, maanaam jiifaaji mon ɗin tun, no labaaka. Parce que buy no innude Enzo Busy no metti fii, o metta fii. Professionnel makko on e yaade. So tawti moy ɗum ɗon, on ferte sans problème. Kono non enen hiɗen anndi gollugol pour ne rien hannde kadi alaa. Parce que a ɲamminta on tigi, a dépensata on tigi, fus a waɗanta on tigi. Donc, changé ɗum ɗon. Artiste ɓe ɓen kadi, si ɓe changé, ɓe tawi wondema ɓe noddaama, ɓe feppaali artiste goo, ɓe expliquani ɓe, kamɓe kadi wota ɓe jaɓu. So ɓe fop maɓɓe ɓe woni huunde wootere, ko wallahi ɓe changé. Merci beaucoup, mi weltanike surtout onon commentuɓe ɗo ɓe. Merci. Allez, bisous. À la prochaine. Bye bye.